Nyan rupanya Teungku. Maka asoe donya nyoe yoi keu kiamat. Nyang na seunang malam Jumat na tusoe. Ah, keumudian-mudian lakoe dia. Ureueng peugah malam nyoe peue malam? Hameh, malam singoh Jumat. Yes. Nampak yes. Nyan yes nyan meunyoe taplah ulèe keu ureueng keu yes nyan, nyan tatakot cit keu utak lah ulèe keu luwa kolor. Nah, nyan peue lom? Ha? Oh, seudeukah. Ha, ni peugah-peugah, pat tateupeue. Nyan sangka aku lom. Tiek seudeukah nyan, seudeukah nyan tiek. Sira neutiek neuniet pahala, "Ya Allah, nyoe keu mak nyang ka hana lé. Ya Allah, nyoe keu ayah BO, keu ayah 5.000, geulantoe geubloe miseue. Keu mak 5.000." Ha, meunyoe na aneuk, nyoe keu aneuk. Ha, meunan, meunyoe na kak nyang ka meuninggai, nyoe keu kak. Ha, leubeh-leubeh ureueng inong nyang ka hana lé lakoe, nyoe keu lakoe awai. Ha, beutingat na cit, awak bak jeulamé jameun keudroe nyoe, nyang bloe bajèe trok bak bajèe mulai, bajèe luwa trok bak bajèe dalam, trok bak luwa Superman. Ha, tiek ju niet pahala. Nyang hana neumé péng, talo-talo takue jeuet. Ha? Nyang ka tuha-tuha, nyang dara bèk. Ha, tu'oh aneuk dara lawét nyoe nyan talo ipatu lah bak takue ho taneuk ba. I Keumunéng na ureueng klik, tapi kon nyan masalah, ubé raya klik. Geuchik-geuchik pih jak rumoh nyan. That raya klik. Ubé raya geuden-den geuklik. Lakoe paléh. Talo takue akai geupeubloe inong laén geuba. Rupanya gara-gara lakoe meukawen laén. Nyan ie mata nyan geutampong cit lé malaikat. Watèe geupreuek lam nuraka singoh, bum, lagèe geupreuek Pertamax ku. Apui-apui pih laén keunan mandum ijak. Ya. Maka payah beutingat keu dosa, tapi meunyoe ie mata lagèe bunoe tingat keu dosa, watèe geupreuek lam nuraka, khuam keunong bak muka, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki, leuen apui nuraka. Lé Allah na keuleubihan, geupeugöt pijit lé Allah na keuleubihan. Nyan, contoh, ureueng inong ngon ureueng agam soe le peunyakét. Na jak tabeuet. Na ureueng inong watèe meuhé siuroe, na nyang lhèe uroe, na nyang tujoh, na nyang lapan, abéh teuga 15. Ureueng inong, pat tanda ureueng inong le peunyakét, maka bak ureueng inong na geuboh nan darah peunyakét. Pat darah peunyakét? Darah haid. Darah haid, darah, cit tanyong bak Abi enteuk, lop lam kitab nyan, bak kitab Mamatan Takrib ka meureumpok nyan. Ya kan, bak Safinatun Najah tabeuet nyan, bak phon ka meureumpok nyan. Geupeugöt darah peunyakét, sampai trok bak warna darah geupeugöt lam kitab. Kemerah-merahan, bersangatan merah, sampai kehitam-hitaman. Di warna darah karena brat mirah ka meuhitam, ka lagèe lengkong bak cindoi. Nyoe kon tiak peugah jak buka-buka aéb, kon. Meunan geupeugah lam kitab. Na ureueng inong watèe meuhé siuroe, na nyang lhèe uroe, na nyang tujoh, na nyang lapan, abéh teuga 15 uroe. Aci neubayang teuk. Nyan darah 15 uroe teubiet hé, ci nyoe lakèe meu'ah bahasa. Ngat tapeugöt nyoe studi banding, neucok darah hé nyan meusidroe nyang model teubiet hé trok 15 uroe, ci neucok darah nyan neukeubah lam tima, dari uroe phon keu 15 uroe. Sang lôn tuan rasa, meunyoe 15 uroe meusaboh tima na. Iteubiet darah kuto lam tuboh nyoe. 15 uroe. Eunteuk sibuleuen, buleuen ukeue ka lé lom. Iteubiet lé lom darah kuto. Nyan tanda le darah kuto iteubiet. Maka tanyoe lheueh meuhé, abéh hé, iteubiet hé 15 uroe, meunyoe 15 uroe, tabeudôh tamanoe-manoe, badan-badan teuphui. Ka nyoe mi kan? Nyan, droeneuh ureueng agam hantom neurasa kamoe, sabe nyan. Tabeudôh geutanyoe han tatueng lagèe geuatô lé Allah, meutaatô teugeuro teuk, meutauet teuk pèl KB. Watèe tauet pèl KB macam-macam ngat teudong darah haid, meuteudong teuk darah kuto nyan ci neubayang teuk 15 uroe, meusti saboh-saboh tima nyan teuduek lam tuboh tanyoe. Buleuen nyoe saboh tima, buleuen ukeue saboh tima, meukreueh teuk darah peunyakét nyan lam tuboh. Makanya, dudoe ka tumbon gara-gara geuuet pèl KB. Barokon muka putéh ka meuék lalat. Teududoe watèe ka tumbon ka peureulèe beupijuet. Peugöt teuk ka keu download nyang ata, nyang puta bak HP nyang ata. Nyang meunoe-meunoe grup-grup. Bot-bot lé meunoe teuta eu gobnyan, masya Allah, sayang teuta eu. Ka lagèe guni padi kan. Ya, beuna. Padahai Allah ka geuatô meudeh, neuatô meunoe tanyoe. Ya, han tatueng lagèe Allah atô. Maka hadirin yang berbahagia, nyang teungoh lôn cerita keu Nabi, peubuet ka iplueng keu ureueng meuhé. Nabi neubeukam, masjid nyan rumoh Allah. Maka geutanyoe tajak u masjid, meusti teukeudi lam masjid hana ureueng meusidroe api. Sunat bi saleuem. Sunat bi saleuem. Pakon? Karena dalam masjid nyan hana sunyi daripada dua makhluk. Yang pertama jin Islam, yang kedua malaikat. Geutanyong lé ureueng keu Muneng, "Man na jin lam meuseujid, Teungku?" "Na." Nyang keujeuet watèe uroe Jumat na ureueng teungeut bak sagoe. Sibok Teungku geubaca khutubah, sibok gobnyan geuasah incin bak teupak gaki. Gadôh iut-ut incin keudroe. Maka na ureueng teungeut gadôh geupeugah haba lam meuseujid, irayu lé jin nyan. Nyang keudua na malaikat. Malaikat. Maka gampông meunyoe ka na meuseujid, ka na malaikat. Ka gèt gampông nyan, ka geutreun malaikat. Nyan keuleubihan. Maka na ureueng kheun, "Peue tapeugèt meuseujid raya-raya that hana ureueng seumayang." Nyan ureueng kheun nyan pungo. Meunyoe kon meuseujid taneuk peugèt, peue cit tapeugèt lapangan futsal. Ya kan? Peugèt meuseujid. Ka gampông-gampông nyang na meuseujid, ka gèt gampông nyan. Itu yang pertama, cahaya teumbus u langét. Nyang keudua, lam donya nyoe cahaya nyang teumbus u langét, rumoh nyang lam rumoh nyan na aneuk yatim. Dan ureueng po rumoh nyan geusayang keu aneuk yatim nyan, geudidik aneuk yatim nyan. Rumoh nyang na aneuk yatim, rumoh nyan cahaya teumbus u langét. Pakon neupeugah lé Nabi, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Lôn ngon ureueng nyang tanggong aneuk yatim dalam rumoh-rumoh inong janda, kan? Tapi janda nyang meuninggai lakoe geuh. Man janda pisah ngon lakoe geuh, janda bolong. Ka? Meunyoe meunan, rumoh nyang na aneuk yatim, rumoh-rumoh ureueng peulara aneuk yatim, nyan rumoh nyan cahya teumbus u langét. Nyang keulhèe, yaitu rumoh nyang na su ureueng beuet lam rumoh nyan. Teuma jameun uroe jih di Keumuneng nyoe, rab rata rumoh teuh tajak mantong imeusu jih jameun keunan teuh dekong. Tutuliu, wu, wu, tutuliu bak jalan. Ya kan? Nyan di Keumuneng rata rumoh na alé teubaré, anun teubaré, na keu ipom ingkiu baré, kum, anakum, rumoh blah ladeh, abu, tausi, rumoh blah ladeh, alé teubaré, a, i, u, macam tu, rata rumoh na. Teuma uroe nyoe kan ka hana lé ata nyan, soe nyang ka ilhab that nyan. Payah na, maka uroe nyoe nyang na su ureueng beuet mantong, nyang hana pré ureueng beuet nyang keu bak dayah. Maka dayah nyoe cahya teumbus u langét, walaupun dayah nyan hana meuhi lom keu dayah. Nyan teuta-eu balée mantong balée, teuta-eu balée, hi inong balée. Kan? Tapi cahya teumbus u langét. Hai inong balée daerah geutanyoe muphom, keu inong balée Jakarta kan beda kan? Ha, beda lah inong balée daerah tanyoe ngon Jakarta. Ideh i Jakarta inong balée Ayu Ting Ting, man kon beda that-that. Meunyoe meunan kan, nyan dayah cahya teumbus u langét. Nyoe keuh ban lhèe peue nyoe na di Keumuneng uroe nyoe. Nyang peurtama di Keumuneng na meuseujid. Nyang keudua di Keumuneng ka na dayah, alhamdulillah. Nyang keulhèe na aneuk yatim di Keumuneng. Dan na ureueng-ureueng inong janda nyang mantong geupeulara aneuk yatim. Maka keuleubihan jih, nan deungoe ramé. Di dalam kitab Matla'il Badrin. Teupeugah lam kitab Matla'il Badrin, ureueng teukhém geuh nyang na beuet. Itanyoe meunoe bagah that taanggap remeh, ban ka kita ubeuet kan, ban tapeugah nyoe dalam masailai. Nyan teubayang laju teungku nyang kok bangai. Peucit lam tapeugah lam Ihya Ulumuddin. Ya, nyang muphom teungku nyan manyang geubeuet kan. Ha, meunan. Ata kai tanyoe le ureueng Aceh lagèe nyan. Ban tatanyong bak sidroe ureueng, "Teungku, barokon pat?" "Lôn tuan di Samalanga." Watèe meuceukat di Samalanga nyan, tantang cit bak dayah aju, padahai jak meukeadée ka na keudroe geuh. "I Teungku pat barokon?" "Lôn tuan di Ulèe Glé." Teubayang laju bak Abu Kuta tinggai. "Teungku pat barokon?" "Lôn tuan di Seulimum." "I Teungku pat barokon?" "Lôn tuan di Lamno." "I Teungku pat barokon?" "Lôn tuan di Blang Blahdeh." "Ma i Teungku pat barokon?" "Lôn tuan Blahdeh Blang." Padahai Blahdeh Blang nyan na dayah cit. Ya kan? Jadi teubayang tu watèe bak dayah ubeuet, ubeuet bak dayah ubeuet. Hanjeuet meunan. Nyang keu sifeuet ureueng tanyoe le lagèe nyan. Contoh meunoe lôn peugah beuh. Na taneuk ureueng-ureueng beuet droeneuh. Watèe meureumpok sidroe ureueng geucom jaroe geubalek-balek. Balek jaroe rot noe rot deh teugom bak teuôt geucom. Tatanyong, "Keupeue nyan?" "Gurèe lôn tuan. Gurèe mahli lôn tuan, watèe lôn beuet mahli, watèe glah limong lôn, uroe jih ngon gobnyan. Nyang gurèe beungoh lôn." Peuet goe balek-balek jaroe meureumpok gurèe mahli. Tapi watèe meureumpok gurèe aleh ba, hana balek-balek. Ha, biasa mantong meucom jaroe han lé, gurèe aleh ba, peugah bak gob lom, "Nyan beukah gurèe lôn tuan, beukah." Kai kira barang beukah, na reuncana ipeubloe sajan brok-brok sang. Padahai gurèe nyang seumeubeuet aleh ba leubeh hék daripada gurèe seumeubeuet mahli. Nan deungoe? Aneuk miet bèk karu, ya. Droeneuh nyang na neuba aneuk miet kan, neupeuseungab aneuk droe maséng-maséng. Nyang seungab ngon dot, neubi dot, nyang seungab ngon dik, neubi dik. Nyang watèe neubi dot ngon neubi dik, han item seungab, neucok neugiduek. Ah? Pane maté, manok saboh-saboh umpung igiduek aneuk nyang hana maté. Ka ilèe. Kan leubeh hék ureueng seumeubeuet aleh ba ngon mahli. Watèe ibeuet mahli bak tanyoe jih ka na akai, jih ka carông. Ka lheueh ibeuet Bajuri, ka lheueh ibeuet Yannah, ka itu'oh Al-Awamilu fin Nahwi Mi'atun ka jeuet i. Meunyoe surah jih, "Al-kalamu huwa lafzul murakkabu mufidu bil wad'i wa aqsamuhu salasatun ismun wa fi'lun wa harfun ja'a li ma'na," nyang ka jeuet i. Lagèe protokol bunoe, "Alhamdulillahilladzi qad akhraja nataijal fikri li arbabil hija," ka jeuet jih mantek. Meutaseumeubeuet teuma li hana hék. Nyang leubeh hék, taseumeubeuet aleh ba meukeupon kalau ibeuet jih nyang keu nyan phon. Di gurèe teungoh tapajoh bu, mugreb ka trok i u rumoh tanyoe. Aneuk manyak nyang reutak nyan, iduek sagoe nyoe, ang ing, kri kra kri inoe. Teungoh-teungoh nyan deungoe, "Ah, Teungku, pakon ka icok Quran lôn?" Ka peuduek ka jok Quran gob, imeusublah deh Teungku, oh. Oke, iya. Ka jak laju ka jak toh, "Teungku, ka itoh ié ateueh tika." Nyan nyang kuat tu. Ya kan? Bu teungoh tapajoh pingan bu bak jaroe jih teungoh ibeuet ideh ka kheun laju. Beuraya ka musu. Salah ikheun lé teubaré anun teubaré na keu ipeumieng baré kum ing kuntum. Igab anakum iji ing kuntum. Nyan nyang cukôp hék, tapi hana deuh gurèe aleh ba nyan, hana deuh bak tanyoe. Nyang deuh gurèe mahli. Maka geutamsé lé ureueng jameun, hana deuh buet langai, nyang na deuh buet creueh. Padahai nyang jra langai bak isungket tanoh phon, di creueh tinggai rrrr sagai ipanco tanoh. Ya, meunan. Maka watèe tapeugah nan kitab tanyoe, taanggap remeh lé nyoe ka. Neudeungoe lôn kheun, lôn peugah beu. Tiep meunyoe kon neuwoe neukalon keulayi. Neupeugah lam kitab Matla'il Badrin, ata geutanyoe tuha-tuha beuet di meuseujid. Na rôh neubeuet lam kitab nyan? Ha. "Idza marra muta'allim ala qaryah." Yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah. Apabila lewat idza marra muta'alim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah. Apabila lewat ureuëng aneuëk miet beuet, muta'alim, ala qaryah lam saboh gampông, lewat keudroe jak, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman, geupinah azeueb 40 uroe lé Allah, mim maqabiri tilkal qaryah, kubu-kubu nyang na lam gampông nyan. Lewat ureuëng beuet cru lewat, 40 uroe geupinah azeueb ureuëng lam kubu dum. Nyan, gara-gara lewat. Peue lom lam di Kemuneng nyoe cit ka na ureuëng beuet, peue lewat cit ka hinoe teumpat. Nyan teupeue pih meunyoe deuh taeu ureuëng lam kubu di Kemuneng. Preh azeueb dum. Meunyoe na jaringan wifi, bala-bala Facebook keudroe geuh. Geupeumulia lé Allah gara-gara na ureuëng beuet. Nyan, maka geutanyoe kan, sampai julusu sa'atin indal ulama, duek saboh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nyan meunyoe nyan Fatihah nunggu, waladdallin. Imum tu aneuk muda teuh lheueh seumayang. Tanyong, "Ku imum, padum taraweh malam nyoe?" Song ku imum, "Lagée baroekon 20." Neuweuek ku imum, habéh. Ya kan? Itanyoe nyang galak, itanyoe kan imum kan beucepat kilat kan. Meunan Fatihah saboh nafah, "Alhamdulillahi rabbil alamin, waladdallin," geupiyôh, "Waladdallin. Amin. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullah." Nyang tadeungoe teuk ureuëng peugah, "Mantap." Tho teuk teuk pat geujak beuet lé beureukan. Oh, meulhèe blang blah deh, lhèe blah deh blang. Beureh nyan. Lagèe taék LR tu hana teumpat tekongan. Tho teuk teuk iroh kubah Allahu Akbar, Allahu Akbar, sapeue na ureueng meungkheun. Ya kan? Ha, tapi meunyoe 70 rakaat seumayang, meunyoe dek, hana tamubuet. Tapi Allah Taala na nyang hana payah peubuet geubi. Hana payah tapeubuet 70 rakaat, tapi meureumpok pahala lagèe 70, nan teupeue, peue tapeubuet. Nyang keu tajak beuet. Saboh saah taduek. Aci Teungku kalon lam kitab Siyarus Salikin. Nan deungoe? Bèk karu nyan. Bèk karu, ikah nyang duek ateueh kurusi nyan, hanjeuet karu. Bang kana kurusi mantong karu. Watèe meurupah-rupah kurusi pih karu, nyang keumeuna akai ureueng nyoe. Ka. Hai. Ci Teungku buka lam kitab Siyarus Salikin. Soe mantong nyang hadir keupada majlis taklim, ijak bak beuteumpat beuet, troh keunan hana iba kitab, dan hana iba buku, hana ituléh sapeue, hana polpen, iduek keudroe. Tatamah bahasa geutanyoe, bahasa tanyoe siat ata ka seuring, tamah beu teuk teungeut lom. Meureumpok pahala dum 70 rakaat seumbahyang sunat. Duek sagai. Pi meunan mangat that udeb tanyoe seubeunarnya Teungku, meunyoe taneuk mita pahala. Droeneuh nyang hék-hék na neujak u blang, neujak u glé Teungku, neujak beuet bèk tuwoe. Jak aju. Hék that Teungku, hai kutheun ya kuteungeut. Neujak aju neumè aju kitab, keunan troh kitab neulop aju, keu neuduek ju keudroe. Hanjeuet ku kitab Teungku, neumè buku neutuléh. Hanjeuet lôn Teungku, hanjeuet lôn teumuléh, hana deuh lé mata Teungku, neumè bantai. Cok bantai that lam geunapiet, takheun, "Assalamualaikum, Abi." "Waalaikumsalam." Tugom jaroe Abi, cok. Geutanyong lé Abi, "Ho nyan?" "Alah Abi, oh cukôp hék lôn Abi, oh uroe nyoe geutat leumo lôn Abi, hék meulôn treun, pih hom Abi lakèe meu'ah kadang teungeut-teungeut lôn, lôn mè ju bantai." Gèt bak sagoe duek. Aduh, ju bak sagoe keudroe teuh. Abi geuseumeubeuet, tanyoe taseumeuplah. Iteueng bak sagoe ju keudroe teuh, tapeudeb ju sinto. Teuma bèk raya that meuganggu gob. Nah kan? Abi lheueh lhèe ôn kitab, tanyoe lheueh lhèe ôn bapeuen. Ting su glah nyan tinggai ju ka kupi dah. Tabeudôh ju meunyoe tanyoe agam. Lheueh jép kupi, cok bantai, that lagèe napi, ya Allah. Teng lé awaknyan jak éh keunoe 70 rakaat seumayang sunat. Han ka patéh ka geulang kitab. Ha, kana ileumèe Meulayu. Jadi beujeumot bak tajak, jak beuet. Bukai lé, meunyoe meunan bahagia that geutanyoe nyang na di Kemuning, kana meuseujid, kana ureueng seumeubeuet. Ka? Kan deungoe lé? Nyoe ka lom dakwah nyoe. Ha, dakwah teuk poleh. Nah, nyoe teungoh peugah-peugah keulebihan. Meunyoe meunan cit neukalon malam nyoe geutanyoe tapeurayeuk Maulud Nabi. Nyoe hana tapeugah lé keu ceurita lahé Nabi ka seuréng tadeungoe. Lahé Nabi nan tujan, 12 Rabiul Awal, thon gajah, ayah Nabi Abdullah, mak neuh Siti Aminah, lahé Nabi di kota Meukah, kubu di kota, ka leungkap kan? Dum nan lôn peugah hana leungkap. Nyang pungo ureueng deungoe hana jitu'oh nyoe dum nan hana leungkap. Pakon? Hai cit ka lheueh lahé-lahé ka lheueh kubu re, kubu kota Madinah ka meuninggai re, pulo. Ha, bèk sampai tewoe enteuk peugah bak gob beuklam hék tadeungoe dakwah Teungku Wahid hana ceurita keu Nabi mbéok ka lheueh peugah tanyoe, peue hana. Ka lheueh peugah lahé Nabi tanyoe trok bak kubu ka ci deungoe. Lahé Nabi ka seuréng tadeungoe, tapi pakon tapeugöt Maulud? Nyan nyang jeuet keu masalah. Jadi Maulud uroe nyoe kan pakat payah tapeugah keulayi. Pakon na ureueng beungéh geuh keu Maulud? Aneh. Aci neukalon tapeugöt khanduri laén ubé-bé raya na beungéh ureueng. Tapeugöt tanyoe nyang jak u blang, tapeugöt khanduri blang, hana ureueng beungéh. Ureueng jak u laôt geupeugöt khanduri laôt, hantom ureueng beungéh. Tapeugöt khanduri kareuna di Aceh pernah keujadian tsunami, peugöt khanduri tsunami, hana ureueng beungéh. Nyoe tanggai 4 Desember nyoe, itanyoe na milad GAM. Ulang tahun Aceh Merdeka ureueng nyoe, GAM, tapeugöt khanduri nyan, na ureueng beungéh? Hana cit peugöt sie leumo dan sebagainya. Khanduri peue nyang tapeugöt hana ureueng beungéh. Tapi watèe khanduri Maulud, crup iteubiet bak media sosial. Na ureueng peugah bid'ah. Nyang keuh nyang na teuingat ibak khanduri Maulud bid'ah, khanduri ma jih peukawen yah jih hana teuingat ikut bid'ah. Cit bak khanduri Maulud nyang na beuteungoh, nyan ka deuh aju. Ka peureuté golongan Wahabi, di awak Syiah beungéh, di pokok jih aliran-aliran nyang kon ahli sunnah wal jamaah, cit ka beungéh keu khanduri Maulud. Nyang keuh inan nyang na jiteupeue bid'ah lé awak nyan. Padahai hana jiteupeue bid'ah mai. Na kan? Ka peulak nyoe. Ka? Nyan, aci neudeungoe, pakon tapeurayeuk khanduri Maulud Nabi. Hai. Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah. Kareuna Nabi mulia, peue mantong nyang meusangkot ngon Nabi geupeumulia lé Allah. Barang-barang nyang meusangkot ngon barang nyang mulia, barang nyan geupeumuli-, nan deungoe lé. Oke, meuhi geubuet that gob. Nyang peue ka iba lom. Iya. Bagi ju ie saboh, saboh, saboh. Kan nyang gura di ureueng geutanyoe kan ie aqua geulah nyan pih gadôh eu keudeh. Keupeue ie bak aqua nyan? Ka? Keu ureueng Aceh nyoe hana meutateu'oh pih, barô ie bagi ka karu nyoe, meunyoe bagi péng lôn-lôn tinggai inoe. Ka, ci deungoe lom. Meunyoe meunan, meunyoe barang nyan ka mulia, peue mantong nyang meusangkot keunan geupeumulia lé Allah. Cuntoh, hai. Watèe meukawen ureueng Kemuning na peugah-peugah undangan? Na. Beudôh sidroe ureueng cukup kaya, meugeupeugah teu undangan. Undangan nyan, saboh undangan nyan yum 100 ribèe, meusi. Peugah 100 ribèe. Ukôb tubai ka lagèe buku ka tunangan nyan, nyan undangan nyan. Bak gamba i luwa, na gamba awak nyan pre-wedding lom. Agam ngon inong nyang agam ka teusok bajèe polisi, lom si lagèe polisi, di ya inong uman sang-sang i Perancis tinggai. Ka? Padahai i Kemuning tinggai. Nyan undangan nyan na mulia? Na mulia undangan? Pane mulia undangan. Abéh tabaca muphom tanggai sagai tacok undangan, geulambong jih na. Meunyoe rhot u meja, ka keu meja, phon tanyong peugah, peureulèe nyan, meunyoe nyang agak leumiek bacut, na ék manok rumoh, sampôh ék manok ngon undangan. Ya kan? Hana mulia kan? Tapi cicok bismillah saboh, tuléh bismillah bak undangan nyan. Watèe ka meutuléh bismillah, jeuet sampôh ék manok ngon undangan nyan? Han. Jeuet tiek-tiek lam broh ju meunan? Han. Pakon? Karena nyang mulia undangan peue bismillah. Bismillah. Tapi karena iduek bismillah bak undangan, ka mulia. Ci-ci kalon nyoe saboh-saboh dapleue. Ka. Kulét leumo na mulia? Hana. Tacok kulét leumo, lheueh tasie tasawak bak pageue, seupôt tasawak malam ka ipeurae lé asèe. Tapi cicok kulét leumo nyan rhah beugleh adèe beutho, peugöt keu lapék Quran. Poh 3 malam icôm lé gob. Watèe na ureueng beuet Quran, poh 3, poh 4 malam, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah," geucôm. Geucôm Quran, geupeuduek tulèe, geupeuduek bak dada. Cit ka meucôm kulét leumo. Pakon meucôm kulét leumo? Karena imeungon ngon Quran. Cicok kulét leumo peugöt keu tambo keu jameun. Kulét leumo tapeugöt keu tambo, poh 3 malam ipoh lé gob. Sawo, bak tanyoe jameun sawo keumpéh tambo. Bung, gurubung, bung, bung, gurubung, gurubung, péh. Sangkira jih ipeugah haba kulét leumo, itanyong bak ureueng poh, "Keupeue neupoh lôn poh 3 malam?" Geujaweueb lé ureueng poh, "Ka meungon lôn ngon tambo ma keuh." Ha, meunyoe meunan udép tanyoe meunurot ngon. Ya, ni ka jiwoe keunan. Meunyoe meunan meungon ngon ureueng nyang gèt, ngak mulia tanyoe mita ngon nyang mulia. Tabeudôh geutanyoe tajak ngon abu. Soe? Abu Paya Pasi, Abu Keunirè, Abu Lhok Nibong, ci jak sajan ureueng nyan. Nyang meunyoe ureueng nyan iteugom icom jaroe, tanyoe tamat-mat abu mantong. Siap iteugom jaroe abu, siap icom, icom jaroe. Iteugom jaroe tanyoe icom cit, tanyoe ta-eu teuk mubuet, mubuet, mubuet. Cit ka icom jaroe tanyoe, pakon? Karena tanyoe éh toe ngon gobnyan. Meusti na ureueng laén geujak keunoe geuba Abu Keunirè, geujak ureueng laén geuba Abu Paya Pasi, ureueng-ureueng nyan tacom jaroe. Dudoe singoh geukeubah abu meugeujak di sidroe meusoe peureumeun that. Na kan? Ka hék geupeugah haba, taingat, ingat, na ureueng teuingat, droeneuh na pernah neujak ngon abu jameun nyoe. Nyoe. Hai, pih hana soe peureumeun lé. Hana saban lagèe watèe geujak ngon, hana deungoe, ya. Sibok ngon ie aqua nyan sang droe ku. Ka, pih deungoe lom. Hai, droeneuh ureueng inong nak mulia, ureueng inong nyoe mulia geupeugah lé Allah. Tapi ngak mulia droeneuh supaya ngak brat mulia, nan tu'oh. Nah, ci neukalon beuh. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon toke. Peue teuhôi lé gob keu ureueng inong nyan, peurumoh toke. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon bos. Peue teuhôi lé ureueng, peurumoh bos. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon geuchik. Peue teuhôi lé ureueng, peurumoh geuchik. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon guru. Peue teuhôi ureueng inong nyan lé gob, peurumoh guru. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon teungku pimpinan dayah. Peue teuhôi? Ummi. Ka itôh ujeuen nyoe. Hana peugah-peugah. Tot keu gabuek that ureueng. Hana peue-peue. Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah. Hana peue-peue bak nyan, insya Allah nyang lôn han bulut. Mang boco ka boco cit nyoe. Ka. Hana peue, beu tagai rahmat. Ya, insya Allah. Droeneuh nyang na nyang neudong i luwa, nyang keunong ujeuen, sira itôh ujeuen. Hana, inoe ka piôh, insya Allah ka piôh, nyoe ka piôh. Sira itôh ujeuen nyan nyang keunong ujeuen, neupeugah bak Allah, "Ya Allah, ngon beureukat ujeuen malam nyoe lagèe nyoe ro ié ujeuen watèe beurô desya nyang na bak tuboh lôn, ya Allah." Ka nyang kheun amin bèk ureueng hana keunong, nyang keunong. Ya, nyang raya su amin nyang hana keunong. Ka? Ci deungoe beu teuk. Meunyoe meunan, hana peue, insya Allah ka ipirang. Ha, keu rahmat beu. Ka? Hai, bunoe ka lheueh tapeugah, meunyoe meukawen ngon pimpinan dayah, ihôi nan ummi. Meusi ummi geumeukawen ngon bos. Eh, cocok ummi bos? Cocok? Hai kan? Meunyoe meunan ci neukalon teuk, nyan barang nyang geupeumulia lé Allah, asai ka meusangkot ngon barang nyan, barang-barang nyan jeuet keu mulia. Mulia. Meunyoe meunan, ka. Ci neukalon lom beuh. Ha, nyoe tapeugah nyoe ilée ngak meutu'oh. Lôn tanyong bak droeneuh, silop Swallow padum yum inoe Kemuning? 10 ribée. Silop Swallow 10 ribée. Tapi meunurot soe tukang sôk silop Swallow nyan? Meunyoe nyang sôk nyan Abu ureuëng Malem, meusi teukeudi nyang sôk Abu Kuta Krueng, meuhai yum silop nyan. Geubeudôh Abu geujak rumoh tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Abu langkah u dalam, cub geutamong Abu nyan silop-silop cit kana soe peutamong. Itijik silop, Abu ikeue, silop ilikot. Ipeuduek ju keudeh u likot pintoe dalam nyan kan. Meusi teungoh geusuet silop Abu nyan, na ureuëng laén geujak u uma kok kuto aki geuh. Sipatu geubaleuh geubloh laleuh hop, geujak geubloh silop Abu. Beungéh peue han? Beungéh. Salah-salah na ureuëng inong cit itumbok nyan bak muka geutumbok. Ma geusilop Abu. Dan nyang tumbok nyan gura lom, meuseumayang tan. Seumayang tan nyan jak beuet han, tapi kareuna ibloh silop Abu beungéh geuh. Nyan neukalon mulia silop nyan kon silop mulia, Abu mulia. Nyan beudôh geutanyoe lé Kemuning bloe teuk silop Swallow meuék takira gadôh i meulasah. Hana pre-pre gadôh, tajak bak undangan gadôh, tajak bak samadiah, tatuléh bak silop, silop ini pakai CCTV, jangan dicuri, nyan nyai cok. Nya kan? Ha, ci neueu lom. Keunoe neueu. Tupi nyang na bak ulée kamoe agam nyoe padum yum tupi? 50 ribée, 40 ribée yum tupi. Tapi soe tukang sôk tupi nyan? Meunyoe nyang sôk nyan ulama sôk, meusti Abu Paya Pasi sôk, Abu Lhok Nibong, kok meuhai yum tupi nyoe teungku. Geusuet tupi teungoh geuseumeubeuet plak geupeuduek ikeue, ijeuet lingkeue ureuëng ateueh tupi nyan. Han, 2 meter, wait, geudeh meunoe. Han ijeuet lingkeue ateueh tupi. Pakon? Kareuna nyang sôk Abu. Beudôh geutanyoe Kemuning sôk ateueh tupi nyan, poh 3 malam tanonton TV, nonton bola, itamong ngon teungku meusigoe ngon tupi ikhôb bak ulée. Buak ikhôb itanyong lom, na chip dua neuk. Chip itanyong, kan? Ha, rhoi keu lom kaboh tupi kée, tupi kée liboh. Ha, meunyoe meunan soe nyang sôk, ho nyang, ha, meunyoe meunan Nabi Muhammad nyang tapeurayeuk malam nyoe, pakon geupeumulia uroe lahé Nabi? Sabab lahé Nabi. Sabab lahé Nabi, Nabi mulia nyang keujeuet mulia uroe lahé na. Maka sangkira kon Nabi lahé, hana soe peureumeun lagée nyoe teungku. Pakon ureuëng ban saboh donya geupeugah khauri maulud kareuna lahé Nabi, ci lahé Jokowi na peringati lagée nyan? Hana. Ci lahé Jokowi paléng-paléng meunyoe peugah peurintah, "Jangan lupa kenduri, ini hari lahir Presiden Indonesia." Indonesia sagai. Di Brunei han item teungku. Sabab pakon na raja droe Hasanul Bolkiah. Di Malaysia gohlom teuntée setuju. Sabab pakon na presiden droe, na raja droe. Di Amerika pih hana teuntée item. Tapi pakon ureuëng ban saboh dunia geutem peugah khauri maulud? Kareuna Nabi mulia. Maka peue mantong nyang meunyangkot ngon Nabi lôn ulang-ulang that-that nyoe. Nyan geupeumulia lé Allah. Ka. Uroe lam donya nyoe nyang paleng gét nan teupeue? Nyang keu uroe lahé Nabi. Keu soe? Keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi, kon uroe lahé geuh nyang leubeh gét keu gobnyan. Keu soe? Peue cit, uroe keu Nabi nyang paleng gét lam donya nyoe 27 Rajab. Pakon? Nabi neu-Isra dan Mi'raj neukalon Allah ngon mata ulée geuh. Jadi bak kalon Allah nyang keu luar biasa, nyan melebihi daripada segala-galanya. Maka nyan uroe nyang paleng gét keu Nabi. Tapi keu geutanyoe umat Nabi, nyang paleng gét uroe lahé Nabi. Itanyong lé ureuëng, ngon Lailatul Qadar soe gét teungku? Hai gét lahé Nabi. Man Lailatul Qadar teungku kon treun malaikat, man lahé Nabi hana treun. Soh langét treun malaikat. Tanazzalul malaikatu warruh. Ban tujoh lapéh langét treun malaikat. Watée neutreun malaikat neubuka sayeuep, tutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Iblih nyang na i langét ineuk treun han jeuet itreun. Watée ineuk treun bayeue ka tutôp donya nyoe. Iklik Iblih ubé raya nunggu, raya that iklik Iblih watée lahé Nabi. Nyang keujeuet Iblih nyoe na padum-padum boh teumpat iklik. Masôk watée geupeutreun surat Fatihah, kok raya iklik Iblih. Nya, lahé Nabi, kira lagée haba nyan cit ka meuramah jih, iklik geuta raya. Rupanya watée treun malaikat geubuka sayeuep, Nabi lahé. Watée lahé Nabi teungku, ci teungku kalon lam kitab Majlisus Saniyah, lahé Nabi tanyoe lagée ureuëng seumayang, teucrup meunoe. Geutanyoe sujud bak seumayang. Jaroe bak tanoh ban dua blaih teuôt-teuôt teudong meunan, alheuh nyan meunoe posisi, meunoe teucrup, ulée meutangah u langét. Nan deungoe lé? Droeneuh kan cit deungoe. Na ureueng inong mumé lam kawan. Hai duek noe ramé hana nyang mumé meudua droe. Leubeh-leubeh nyang mumé, watée lôn peugah keu ceurita Nabi nyan kan, neubeuet jaroe neugusuk bak pruet. Bak pruet droeneuh, bék bak pruet gob ipo. Neugusuk bak pruet, neuniet lam até. Nyan, aneuk meutuwah beukameuiman, teurayeuk kah aneuk beukapatéh, nyan lagée geupeugah lé Teungku. Dan aneuk meutuwah nyan, geupeugah nyan ceurita Nabi, neuniet ju lam até, beusaleh kah aneuk meutuwah nyan meunan, gusuk bak pruet. Nyan, maka bék karu-karu, cit deungoe. Ha. Ibu siap geudeungoe dakwah nyan bak neujak awai di bunoe. Peugah jak dakwah Teungku Wahid malam nyoe trok keunoe gadong peugah haba, neujak woe keudeh. Nyang geuyue peugah haba keunoe lôn malam nyoe geuundang lôn trok pidato, meunyoe lôn lôn im hana soe peugah. Ka, droeneuh tugaih droeneuh deungoe. Maka teuh komentar kaum muslimin muslimat, kunjungilah beramai-ramai, kunjungilah beramai-ramai. Nanti malam ada dakwah. Droeneuh neukunjong, neuduek, neudeungoe sagai, bék peugah. Meunyoe neupeugah droeneuh, lôn pih peugah, ka hana meusoe deungoe. Ha, tatakot yue deungoe lé awak thon, awak thon pih peugah enteuk. Ka, ci deungoe lom. Hai, teulahé Nabi teucrup, ulée meutangah. Watée meutangah ulée, teuhah babah, teubiet su lam babah. Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn. Ban lahé Nabi ka teuingat keu geuta. Nyan. Pakon lahé Nabi teucrup lagée ureuëng seumayang, tanda Nabi neuba seumayang. Pakon Nabi neutangah u langét, artinya Nabi neupeuesa Allah. Alheuh nyan geupeucrup meunoe, meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan umat hana iman. Ya, teucrup lahé Nabi. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Trok Asiah dan Maryam. Watée trok Asiah neuteugom Nabi tanyoe, neumat Nabi tanyoe, neubeuet, meukeumat bak tanoh. Geubeuet na, teubeuet han. Pakon watée geubeuet han teubeuet? Andai kata watée geumat geubeuet, nyan teubeuet deuh keumaluan cit. Meunyoe deuh keumaluan, na umat teutap hana iman. Malam lahé Nabi hai mi meutuwah, seungab malam nyan seungu meuleupah. Angén hana ipot, su'uem that pih han, leupie that pih han, binatang meusaboh hana imeusu. Hana imeusu binatang, seungab donya. Kon lagée lahé geutanyoe, meudédé khueng hana imeusu. Lahé tanyoe asée meudroh yup moh. Teuh lahé Nabi hana. Dudoe neubeudôh neucok lé Asiah. Geucok geubalot Nabi tanyoe ngon ija, neukheun lé Aminah, "Bék meunan tabeuet sinyak lôn, hék geubeuet-beuet han teubeuet, nyan pat ija sawak lôn tabalot bacut sinyak lôn." Geucok geubalot, ban geubalot siap geubeuet. Muka Nabi putéh gleh meujeureulah. Hana meusineuk darah. Nyoe keuh nyang takheun lé geutanyoe. Nyang wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yoh masa na. Yoh wiladah tan meuligan, artinya, begitu lahir Nabi tidak setetes darah pun yang ada melekat di tubuhnya. Hana meulabu ngon darah. Beda that-that ngon lahé geutanyoe mi eu. Teupo aneuk miet lé ku batat nyoe peuet. Ka lahé Nabi hana meulabu ngon darah, lahé aneuk tanyoe na nyang gadôh lam darah. Geu-eu lé mak bidan, lahé ka lahé tapi hana meupat. Geukheun bak yah, hai tapeuék ié keunoe beu, aneuk miet ka lahé tapi hana meuho, ka iteubiet darah geuthat jai. Geupeuék ié saboh tima, geukheun lé yah, oh han seb. That jai darah, nyoe ka iteubiet darah, darah batée, tiep-tiep darah kayée lom. Mangkiban cit than yo peuék watée. Siram-siram meurumpok aneuk miet ubé kaca kua nyoe. Aneuk miet hana teumu lahé meukarat. Nyan. Lahé Nabi hana gabu. Di Siti Aminah kan, lagée hana meuteurasa. Pi meunyoe basa geutanyoe payah tanyong lom, kiban lé lahé aneuk miet, hana geurasa sakét. Kon lagée tanyoe meulahirkan, ni tanyoe cit ka 3 minggu hana lahé-lahé nyan. Peue sakét lom. Cit ka habéh sakét, trok rumoh sakét, sakét rumoh-rumoh lom. Itanyoe ci neu-eu teuh lahé geutanyoe nyang peurtama klik mai. Maka lahé Nabi hana gabu. Tanyoe watèe lahé tanyoe mak tanyoe, "Aduh mak eu, aduh Allah." Nyang model teuingat keu Allah. Nyang hana teuingat keu Allah, teuingat keu mak geuh, "Mak eu, aduh." Nyang ka saboh göt cit, hana teuingat keu Allah, teuingat keu ureueng chik. Laén hana teuingat, meukeulakoe hana teuingat. Jareueng that ureueng inong watèe sakét, "Aduh lakoe eu." Nyan neukalon. Nyang na teuingat keu mak teuh. "Mak eu, aduh mak eu, sakét that, aduh." Nyan aduh-aduh nyan, teungoh aduh-aduh nyan meusti na ureueng jak geujak tanyong singoh-ngoh lom. Peue ta geuseuôt, "Hale, hale, hale, ék kulét na keuneuk nyoe, ék kulét." Nyan teungoh sakét. Watèe lheueh nyan tanyong kiban lom, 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 ka lom. Teuma geuseuôt lé ureueng, na ureueng kheun lom-lom, na ngku, na i kumuneng dum ureueng kheun. Ah, tatanyong bak dumboe aneuk miet, "Peuet i Teungku, agam ban peuet Teungku, hawa ku saboh teuk binong i ka hawa lom." Maka hadirin yang berbahagia, ya, itanyoe nyang pertama geuklik ma, nyang kedua klik mak tuan. Mak tuan sampéng geuem lintée ka lagée nyan, "Aduh mak eu, aduh," geugusuk-gusuk mak tuan lah, na klik lé, iya nyampe klik. Na mak bidan, mak bidan nyang klik. Bukon mak bidan, nyoe ka klik-klik beudui, lôn ka kuklik. Kiban tapeugah, teuma iya nyampe klik. Nyang habéh gura malam trok burông, burông-burông iklik. Itat meusigoe klik, arak saboh gampông klik. Tapi lahé Nabi, seungab seungu, saboh binatang tani meusu, nyan keuh leubeh lagée Lailatul Qadar. Maka watée treun malaikat, neucok Nabi geutanyoe, neupangke lé malaikat, geucok Nabi geutanyoe, ho geuba, sie geupeuék Nabi geutanyoe keudeh lam awan, lam angén. Keupeue geupeuék lam angén? Jak peugah peungumuman bak cicém-cicém deungon hipo. Cicém! Muhammad ka lahé! Muhammad ka lahé. Ubena cicém nyang na di angkasa, ibalek-balek, ji teumu, dibalek-balek, ikupruk-kupruk sayeuep basa geutanyoe. Seunang that até gara-gara lahé Nabi Muhammad. Geucok lom Nabi Muhammad lé malaikat, geuba u laôt. U laôt geuba geujak peugah peungumuman laôt, "Wahai binatang nyang na lam laôt, peue mantong, boh eungkôt, boh bieng, boh udeueng, macam-macam, Muhammad lahé." Putôh-putôh tu, ha? Ka Muhammad ka lahé. Ya, rupanya ubena nyang binatang lam laôt teungku jigrob, jiteumeugom, geurubang-geurubung, ju ie laôt. Rupanya seunang até keu lahé Nabi. Pakon? Cit janji Tuhan. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn kirém gata, hai Muhammad, kheun Allah, keucuali untuk menjadi rahmat sekalian. Nabi tanyoe jeuet keu rahmat mandum galak watée lahé Nabi geutanyoe teungku. Ya, itanyoe bèk an rahmat keu sekalian alam, meurahmat lam gampông ngon jih nyoe. Nyang abéh gura keu rahmat lam gampông, lam rumoh tangga jeuet keu rahmat. I peurumoh teuh i eu tanyoe woe, ikheun droeneuh gak bèk neuwoe ju keudeh. Nyoe, na ureueng inong geupeugah nyan, droeneuh lakoe na geuwoe-woe, geuseuôt, "Adak hana geuwoe, jeuet peunteng geukirém péng." Péng, maka hana peunteng keu geutanyoe, Teungku. Ilôn asai kirém péng mantong hana geuwoe gobnyan pih jeuet. Masya Allah, hana jeuet keu rahmat tanyoe agam rupanya. Itanyoe ka jeuet keu kartu ATM peurumoh teuh. Ngon cok-cok péng sagai. Laén hana ipakèk. Nyan meunan. Keu aneuk teuh han jeuet rahmat tanyoe. Teutabô tanyoe di aneuk miet, ijak-oh kon ipeugah bak aduen jih, atawa bak adoe, ya, "Adoe, dek, dek, Koramil ka iwoe. Ka plueng." Asai geuwoe gobnyan cit sabe geuthot tanyoe, geuteunak teuh sabe-sabe, "Ka plueng, ka plueng." Ikheun lé aneuk, maté geupajan lé. Rupanya hana manfaat udeb geutanyoe kadang-kadang. Nyang keujeuet beumanfaat. Nabi Muhammad jeuet keu rahmat sekalian, geucok lom lé malaikat, ho geuba Nabi tanyoe lam uteuen rimba. Geujak peugah bak binatang nyang na lam uteuen, "Hai binatang lat batat, kayèe batèe, cangguk purèe, peue nyang na? Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé." Ubena bak kayèe sujud mandum, bak kayèe sujud. Binatang-binatang sujud mandum. Sujud binatang, keucuali dua boh binatang nyang hana sujud, bui ngon asèe. Nyan hana sujud. Peue tanda, Teungku? Artinya, tandanya lahé Nabi tidak semuanya setuju. Na nyang hana, keujiek nyan hana peue buet teuh. Ya, tapeugah rapat lam meuseujid, boh di Kemuneng, boh beurangkapat, peugah rapat, peue tasie leumo kali nyoe mulod, setuju, geutak ramé ureuëng keu setuju, nyang meudua na. Meudua droe na nyang hana setuju lam kawan. Gasik-gasik ulée, ni peue nak meupat aneuk kopeng. Han gasik-gasik ulée, nyang keu peuté awak blah radeh. Adak meudeh ka hana geukhauri gobnyan, bék beungéh geugob khauri, kan? Ha, han geutem gobnyan, bék sampai jak peukeucewa ata gob lom. Nyan meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, neu-eu lahé Nabi, meunyoe tapeugah panyang ceurita. Abdul Muthalib geuduek bak sagoe Ka'bah, ban peuet boh sagoe Ka'bah imeusu. Imeusu Ka'bah, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Imeusu Ka'bah, "Katakanlah telah datang kebenaran akan menghancurkan kebatilan. Yang batil pasti binasa." Imeusu saboh sagoe teuk, "Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira." Hai Nabi, inna arsalnaka, sesungguhnya Kami utus akan engkau, kheun Tuhan, syahidan, yang memberi petunjuk, mubasysyiran wa nadhira, memberi khabar gembira dan khabar takut. Saboh sagoe teuk ka imeusu lom Ka'bah. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Sungguh telah datang seorang rasul min anfusikum, daripada golongan kamu manusia. Saboh sagoe teuk imeusu lom, "Laqad ja'akum minallahi nura." Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Ban peuet boh sagoe Ka'bah imeusu malam lahé na, ya, ni lahé Nabi. Meunyoe meunan takeumbali teuk bak thot bunoe. Malam nyang paleng mulia lam donya nyoe malam lahé Nabi. Ka. Ci neu-eu beuh, na urutan droe, na urutan-urutan teuh lom yup nyan nyang malam nyang gét. Nyang keudua, malam nyang paleng gét lam donya nyoe adalah malam Lailatul Qadar. Pakon gét malam Lailatul Qadar? Sabab Lailatul Qadar, lagée haba saat nyoe, simalam roh tapeugét, tapeubuet ibadat. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam itu lebih baik daripada 1000 bulan. 1000 buleuen. Peubuet simalam, tapi pahala leubeh gét daripada 1000. Ha, gét ureuëng jak beuet bunoe. Geuduek siat, tapi ka leubeh gét daripada geuseumayang sunat trok 70 rakaat. Nyan, keulebihan umat Muhammad. Nyoe leubeh tanyoe geupeugah lé Allah. Ka? Alheuh nyan teuh lom malam nyang paleng gét lam donya nyoe. Óh lheueh Lailatul Qadar, nyang paleng gét nisfu Sya'ban. Pakon gét malam nisfu Sya'ban? Ban tujoh lapéh langét geubuka lé Allah pintoe geutueng taubat umat Muhammad, fayaghfirullahu ta'ala li jami'i man la yusyrik billahi syai'an, geupeuamphon bina desya umat Muhammad nyang hana syirik keupada Allah. Nya, nyan teuma teuh nisfu Sya'ban tapeugah. Ka? Alheuh nyan teuh lom malam nyang paleng gét lam donya nyoe óh lheueh nisfu, malam nyang paleng gét malam Asyura, 10 Muharram. Pakon gét 10 Muharram? Rupanya bak 10 Muharram le that peristiwa-peristiwa dahsyat geupeugah lé Allah. Ya, Muharram. Itanyoe nyang taperingati thon barô Januari, padahai thon barô droe teuh 1 Muharram nyang keubak 10 Muharram. 10 Muharram alladzi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam, wa rafa'a fihi Isa, geucok Nabi Isa geupeuyue u langét. Alheuh nyan akhraja Yunus min batnil hawa, teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkot. Wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Ya, le that peristiwa kasyafad dari an Ayub, geupeupuléh Nabi Ayub. Alheuh nyan akhraja Yusuf minas sijin, teubiet Nabi Yusuf lam peunjara, 10 Muharram. Ya, kop jai peristiwa 10 Muharram. Ya, peristiwa dahsyat, dahsyat. Ya, kan? Alheuh nyan teumasok khalaqallahu Jibril, geupeugét Jibril. Alheuh nyan geupeugét macam-macam lé Allah. Khalaqal lauh wal arsy, geupeugét lauh, kalam, aras dan sebagainya. 10 Muharram. Alheuh nyan teuh lom malam nyang paleng gét lam donya nyoe, óh lheueh Asyura, malam Jumat. Malam Jumat nyan malam paleng gét cit. Nya, nyang terakhir, malam nyang paleng gét lam donya nyoe malam Jumat. Maka malam Jumat geuyue beuleu ibadat. Keupeue geuyue beuleu ibadat malam Jumat? Geupeugah lam kitab tasawuf, Kiamat donya uroe Jumat. Kiamat donya uroe Jumat. Hati-hati dengan uroe Jumat. Maka tanyoe beu le ibadat malam Jumat. Maka lam gampông neu geupeugah Yasin malam Jumat, peugah dalail khairat malam Jumat, dumpeue. Teukeudi malam nyan taibadat, singoh Jumat paih kiamat, artinya tanyoe husnul khatimah. Jumat teuma hana geupeugah Jumat teuh. Peue Jumat ukeue nyoe? Kadang cit Jumat ukeue nyoe. Ah, keumeunyoe singoh Rabu, hamèh siuroe teuk lah tadeungoe grop-grop. Hana peue khem, ngon kiamat peue khem. Ngon lôn jeuet neupeukhem, ngon kiamat pane ya deungoe droe neupeukhem. Nyan, maka geupeugah lam kitab, setiap malam Jumat asoe donya nyoe keuôt ih. Langèt-langèt keuôt, laôt keuôt, gunong yoi. Pakon yoi keu kiamat? Donya nyoe cukôp yoi keu kiamat. Teubak watèe kiamat nyan, wa jibalul, gunong-gunong, wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Gunong-gunong lagèe gapeuh iba lé angén. Nyang gunong, wii, beurangkat lam gampông, iwèk-wèk gunong lam gampông. Iba lé angén. Lagèe gapeuh meunan. Meunyoe jeuet tanyong neukoro, tatanyong bak gunong pane, ijaweueb lé gunong dari Meulaboh. Keunoe, kurong, keunoe Kumuneng, nyo. Mang bukèt-bukèt nyang na Kumuneng, nam tatuho pi keudeh, Tualang Cui jak. Mang meunyoe jeuet peugah keu nyang bukèt pane, ta Kumuneng, keunoe kajak, barokon lôn jak keudeh, kupeugah bak gunong. Ha, kan? Meunan rupanya nungku. Maka asoe donya nyoe yoi keu kiamat. Nyang na seunang malam Jumat nan tusoe. Ah, keumudian model lakoe dia. Ureueng peugah malam nyoe peue malam, hamèh malam singoh Jumat. Yes. Nampak yes. Nyan yes nyan meunyoe taplah ulèe keu ureueng keu yes nyan, nyan tatakot cit keu utak lah ulèe geuliweue kolor. Nah, nyan peue lom? Ha? Oh, seudeukah. Ha, hana peugah-peugah, pat tadepu. Entah ka aku lom. Tiek seudeukah nyan, seudeukah nyan tiek. Sira neutiek neuniet pahala, "Ya Allah, nyoe keu mak nyang ka hana lé. Ya Allah, nyoe keu ayah BO, keu ayah 5.000, geulantoe geubloe miseue. Keu mak 5.000." Meunyoe na aneuk, nyoe keu aneuk. Meunan, meunyoe na kak nyang ka meuninggai, nyoe keu kak. Leubeh-leubeh ureueng inong nyang ka hana lé lakoe, nyoe keu lakoe awai. Beutingat na cit awak ba jeulamé jameun keudroe nyang bloe bajèe trok bak bajèe mulai, bajèe luwa trok bak bajèe dalam, trok bak luwa Superman. Ah, tiek aju niet pahala. Nyang hana neumé péng, talo-talo takue jeuet. Ha? Nyang ka tuha-tuha, nyang dara bèk. Ha, tu'oh aneuk dara lawét nyoe nyan, talo ipatu ilah bak takue ho taneuk ba. Ha, kai lé. Ha. Jok seudeukah aju-aju. Ha, malam nyoe dakwah teugantung bak seudeukah. Meunyoe le seudeukah, treb dakwah. Kan keu lôn nyan. Alèh ho nyan keu meuseujid tang. Ha, keu meuseujid. Meunyoe kon keu meuseujid, kadang keu dayah, hom, wallahu alam. Bak panitia nyan. Ka, ho ka trok ceurita. Ah, tapuwoe bak thot lom, mimuwoe bak thot tapi nyoe neu. Meunyoe meunan Nabi tanyoe ka geupeumulia lé Allah, geupeumulia teuk uroe laén nyang meunyangkot ngon na, geupeumulia Maulud. Hai, mi eu. Ci neueu beuh, Nabi tanyoe geupeumulia lé Allah, dumpeue nyang meusangkot bak Nabi geupeumulia. Ôk Nabi mulia. Maka ôk Nabi na nyang mantong ikeubah lam museum. Ôk Nabi iteugam lé ureueng, icôm lé ureueng, ôk Nabi ngku. Ahli nyan peue lom geupeumulia lé Allah, peue-peue nyang meusangkot bak Nabi, bajèe-bajèe Nabi mulia, suruban Nabi mulia, silop Nabi mulia, ie babah Nabi mulia, ie reuôh Nabi mulia, darah Nabi mulia, iek ngon èk mulia. Na tom deungoe? Entang dari pikir nyoe peue pasai trok bak iek ngon èk, nyang keu najih teungku. Ya kan? Cin deungoe. Tanyoe sabe takheun-kheun. Neutoh iek èk beuka santan, meunan taulan tapeucaya. Neutoh iek ngon èk Nabi hana beukas. Pakon hana beukas? Teugeutôh iek Nabi iteugom lé bumoe. Iek uet. Geutôh èk Nabi krom irungkhom lé bumoe. Èk-èk Nabi hantom tinggai. Pakon ipeumulia Nabi? Bèk sampoe meunoe teuh tôh èk han tinggai èk nan, lewat gob nyang teupo èk, èk Nabi. Bèk roh ikheun meunan lé ureueng, maka hantom teumeung eu èk Nabi lé ureueng. Nyan, meunyoe meunan geupeumulia Nabi tanyoe lé Allah, trok bak darah Nabi mulia. Darah Nabi, Nabi pernah neubeukam. Ya, nan tu'oh beukam. Beukam peuteubiet darah lam tuboh. Keupeue geupeugah-peugah beukam nyan? Bék keunong darah tinggi ureuëng awai. Jadi, ureuëng awai nyan supaya bék keunong darah tinggi, geubeukam. Di Kemuneng jameun hana ureuëng keunong darah tinggi. Pakon hana keunong darah tinggi awai nan tu kan? Ya, nyoe lawét nyoe ka meulayeue na kan? Na nyang keunong darah tinggi ka keunong stroke. Jameun di Kemuneng hana keunong darah tinggi, ureuëng Kemuneng jameun geujak u blang. Hana blang hinoe trok keudeh u yup keudeh geutreun, geujak u blang. Watée geujak u blang ikab lé pacat. Rupanya darah pacat ipiep darah kuto. Bak nyang agak lhok bacut ikab lé lintah. Ipiep lé lintah darah kuto. Geuwoe u rumoh geuéh ikab ie jamok. Ipiep darah kuto. Geuleueng keuleumbu, geutot ubat jamok, bék ikab jamok, ikab lé picét. Pokok jih han glah. Maka cit taeu teuk darah tanyoe kon leubeh darah, cit kureueng sabe-sabe darah. Nyan ban. Maka uroe nyoe cit neueu teuk, na ureuëng nyang watée keunong darah tinggi, beudôh bak Medan na terapi lintah. Nan tu'oh terapi lintah, icok lintah ipeukab bak rueng inoe, icok bacut iteubiet darah ipeukab teuk meutipék-tipék lintah. Na nyang model bak ulée, ikréh ôk bacut, icok, ipeuduek lintah, ipiep lé lintah ladôm bak muka. Teuka troe lintah bup rot keudroe. Nya meunan ipiep darah kuto. Tatanyong teuk padum bayeue, 300 ribée, 400 ribée ikab lé lintah. I Kemuneng jameun lheueh ikab lé lintah, tatanyong bak lintah padum bayeue, itho lé lintah gratis singoh neujak lom. Ya kan? Maka hana keunong darah tinggi. Allah ka lheueh geuatô mandum nyoe. Nyoe keuh hikmah nyoe. Nyan baru tateupeue, oh, rupanya geupeugét lintah lé Allah na keuleubihan. Geupeugét jamok lé Allah na keuleubihan. Geupeugét pijét lé Allah na keuleubihan. Nyan. Contoh, ureuëng inong ngon ureuëng agam soe le peunyakét? Ureuëng inong. Pat tanda ureuëng inong le peunyakét, maka bak ureuëng inong na geuboh nan darah peunyakét. Pat darah peunyakét? Darah haid. Darah haid, darah peunyakét. Cit tanyong bak abi enteuk lop lam kitab nyan, bak kitab Mamatan Takrib ka meureumpok nyan. Ya kan, bak Safinatun Najah tabeuet nyan bak phon ka meureumpok nyan. Geupeugét darah peunyakét, sampai trok bak warna darah geupeugét lam kitab. Kemerah-merahan, bersangatan merah, sampai kehitam-hitaman. Jadi warna darah karena brat mirah ka meuhitam, ka lagée lengkong bak cindoi. Nyoe kon tiak peugah yak buka-buka aéb kon, meunan geupeugét lam kitab. Na ureuëng inong watée meuhé siuroe, na nyang 3 uroe, na nyang 7, na nyang 8, abéh teuga 15 uroe. Aci neubayang teuk, nyan darah 15 uroe teubiet hé, ci nyoe lakée meuáh bahasa ngat tapeugét nyoe studi bandeng, neucok darah hé nyan meusidroe nyang model teubiet hé trok 15 uroe, ci neucok darah nyan neukeubah lam tima dari uroe phon keu 15 uroe. Sang lôn tuan rasa meunyoe 15 uroe meusaboh tima na. Iteubiet darah kuto lam tuboh nyoe. 15 uroe. Eunteuk sibuleuen, buleuen ukeue ka lé lom. Iteubiet lé lom darah kuto. Nyan tanda le darah kuto iteubiet. Maka tanyoe lheueh meuhé, abéh hé, iteubiet hé 15 uroe, nyoe 15 uroe, tabeudôh tamanoe-manoe, badan-badan teuphui. Keu nyoe mi kan? Nyan, droeneuh ureuëng agam hantom neurasa kamoe sabe nyan. Tabeudôh geutanyoe han tatueng lagée geuatô lé Allah, meutatu teugeuro teuk, meutauet teuk pel KB. Watée tauet pel KB macam-macam ngat teudong darah haid, meuteudong teuk darah kuto nyan ci neubayang teuk 15 uroe, meusti saboh-saboh tima nyan teuduek lam tuboh tanyoe. Buleuen nyoe saboh tima, buleuen ukeue saboh tima, meukreueh teuk darah peunyakét nyan lam tuboh. Makanya, dudoe ka tumbon gara-gara geuuet pel KB. Barokon muka putéh ka meuék lalat. Teududoe watée ka tumbon ka peureulée beupijuet. Peugét teuk ka keu download nyang ata, nyang pota bak HP nyang ata. Nyang meunoe-meunoe grup-grup. Bot-bot lé meunoe teuh taeu geuh nyan, masya Allah, sayang teuh taeu. Ka lagée guni padi kan. Nah, padahai Allah ka geuatô meudeh, neuatô meunoe tanyoe. Nyan tatueng lagée Allah atô. Maka hadirin yang berbahagia, nyang teungoh lôn cerita keu Nabi, peubuet kai plueng keu ureuëng meuhé. Nabi neubeukam, watée neubeukam nyoe basa geutanyoe geupasoe darah lam plôk. Ha, pasoe darah lam plôk neuhôi sidroe sahabat, "Hai, keunoe kajak, kacok darah nyoe kasom siat, bék na ureuëng kalon." "Gét, ya Rasulullah." Geucok ju darah lé ureuëng nyan meugeupuplueng-puplueng teuk. Geupuplueng geujak som sagoe nyoe teuingat geuh, takot na ureuëng kalon, geupuplueng geuculok lé keudeh, geu-eu lé u likot, takot na ureuëng kalon, imeusom kadang. Ka keuh hana geuteupat meusom pih. Teungoh geupuplueng-puplueng darah nyan, meutingat geuh teuk. Teuingat geuh na peureunah geupeugah lé Nabi, "Soe mantong nyang darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah ureuëng nyan, ureuëng nyan geupeuhareuem tuboh lé Allah daripada apui nuraka." Teuingat geuh nyoe darah Nabi nyoe. Meunyoe darah Nabi nyoe meujampu ngon darah lôn, ka teuntée lôn geupeuhareuem daripada apui nuraka. Geubuka aju geuh nyan, bluk geujieb, abéh geujieb geuh. Geujieb aju darah Nabi, abéh geucok plôk-plôk geuboh. Geugisa lom bak Nabi, geutanyong Nabi, "Ka lheueh neusom?" "Ka, ya Rasulullah." "Aman?" "Aman, ya Rasulullah." "Na ureuëng kalon?" "Meusidroe tanto kalon." "Pat neusom?" "Lam pruet lôn, ya Rasulullah." "Oh, peue jeuet lam pruet droeneuh?" "Ka lôn jieb lé lôn, ya Rasulullah." "Keupeue neujieb?" "Meunoe, ya Rasulullah, teuingat lôn. Kon na peureunah neupeugah, ya Rasulullah, meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan geupeuhareuem tuboh daripada apui nuraka, kon na, ya Rasulullah?" "Oh, na." "Ah, nyang keuh ka lôn jieb lôn, kon ka meujampu darah droeneuh ngon darah lôn, ya Rasulullah." "Man kiban?" "Peue kiban? Nyang keuh mulai saat nyoe, detik nyoe, gata geupeuhareuem tuboh lé Allah daripada apui nuraka." Ah, neueu darah Nabi. Bék sampoe enteuk woe kajak piep darah droeneuh. Ya, darah Nabi geupeumulia lé Allah. Meunyoe meunan, dumpeue ata bak Nabi geupeumulia. Hai. Bunoe na meucukot keu silop. Keunan lôn peugah keu silop Swallow bunoe. Silop Abu keunan. Ha, ci neueu beuh. Trok bak silop Nabi lagée haba nyan geupeumulia lé Allah. Bak saboh watée, Nabi Musa nyoe jeuet peugah haba langsong ngon, han deuh kalon Allah, tapi jeuet peugah haba. Maka geupeugah bak tameurunoe wujud, qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu bin nafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayyah, sama, basar, sampai trok bak mutakallimun, ya kan? Ah, nyan na dalil. Soe na mie? Ho mai, ka lheueh kupeugah kuyue giduek, hana giduek-giduek. Ah, cok siat. Ka? Ni cok, ni cok. Ni, ha? Laén pakai, laén geucok. Ka, keunoe neueu. Itu peubuet keudeh até aneuk miet. Ka, hai. Nabi Musa, bak saboh watée neuneuk tamong lam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Watée geuneuk tamong lam masjid, Nabi Musa geubeuet gaki geuh na silop bak gaki. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa!" "Na lôn, ya Allah." "Sôk silop. Sôk silop, bék sôk silop lam meuseujid. Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata." Suet! Meubruh geusut silop Nabi Musa. Han geubi peutamong silop lam masjid. Itu Nabi Musa. Tapi di Nabi Muhammad, watée geu-Isra dan Mi'raj, Nabi neuék u laôt, peue u laôt sidroe keuh. Ka, Nabi neuék u langét. Hai, soe mulia bumoe nyoe ngon langét? 100 goe mulia langét. Peue jeuet mulia langét? Di langét hana maksiet. Di langét hana maksiet. Beda ngon di bumoe. Di bumoe dumpeue na maksiet. Meusi lôn tanyong hinoe di Kemuneng nyoe peue nyang hana maksiet. Leungkap. Peue leungkap ci neukalon beuh. Nyang peurtama ureuëng peubuet desya rayeuk na i Kemuneng. Peue desya rayeuk, Teungku? Tinggai seumayang. Ureuëng tinggai jak beuet desya, tarkut ta'allum ismun kabir. Tinggai beuet desya rayeuk. Maka di Kemuning na ureuëng peubuet desya rayeuk, tinggai seumayang desya rayeuk, tinggai puasa desya rayeuk, hana boh jakeuet desya rayeuk, hana jak u haji desya rayeuk. Ka? Nyang meunan na di Kemuning kan? Na. Alheuh nyan ureuëng durhaka keu ureuëng chik, peue kureueng di Kemuning. Dum ureuëng seuôt-seuôt ureuëng chik, hana yum ureuëng chik, na di Kemuning. I bumoe. Ureuëng desya ngon lakoe, na di Kemuning. Hana pre-pre paké ngon lakoe. Kheun keu lakoe peue nyang teusuet. Meunyoe meunan desya cit geuh nyan, na i Kemuning. Ureuëng meuzina na i Kemuning peue hana? Ha, ka neuk peugah lôn na. Teuh kupeugah lôn na, teuh ka hana patéh. Na. Oh, hana Teungku, bèk macam-macam neuk tudoh ureuëng Kemuning meuzina Teungku, nyan teumeung grob lam krueng nyan teuh. Aci neudeungoe lôn peugah. Tanyoe uroe nyoe nyang na deuh zina bak geutanyoe idrop lam rumoh kosong, agam saboh inong saboh, lam rumoh kosong meuzina. Lam bak drien inan, lam lampôh drien inan keureupak-keureupok dua i meuzina. Nyan nyang na deuh zina lam moto, moto ka ipuleuen, tapi meugok-gok udeb meusén laén dalam. Meuzina. Tapi nyang na ureuëng geupeuzina aneuk, geusie leumo lam spring bed, ateueh alga, lam kaso, lam AC, imeuzina. Hana geubuek. Hana geubuek. Pane nyoe Teungku. Hai. Syarat bak meunikah, wali nikah beuadil. Wali nikah hanjeuet pasék. Sidroe ureuëng agam geupeunikah aneuk geuh, gobnyan hana geuseumayang. Gobnyan geubuka aurat, gobnyan hana geubeuet desya rayeuk, geudong keu wali nikah. Sah gobnyan keu wali? Hana sah, tapi geudong keu wali nikah, geupeunikah aneuk. Watée hana sah wali, meuhana sah teuh nikah. Watée hana sah nikah, peue takheun? Zina. Ah, zina ka. Kok jai? Beugét-gét nyan. Maka kheun meuzina, meuzina leungkap na i bumoe nyoe, ureuëng meujudi na, ureuëng bloe sabu-sabu, leungkap inoe i bumoe. Tapi hana di langét. Na tom neudeungoe ipeugah lé polisi, ipeugah bak ngon ni, "Oh, mak, kemarin itu yang bawa sabu-sabu 300 kilo itu, lolos dia naik ke langit." Nah? Hana kan? Hana. Meunyoe meunan di langét hana maksiet. Nyang keujeuet lôn peugah bunoe, 100 goe leubeh mulia langét ngon bumoe. I langét soe tinggai nan tusoe? Malaikat. Soe lom? Nabi. Maka watée Isra Nabi Muhammad meurumpok ngon Nabi Adam, meurumpok ngon Nabi Isa, meurumpok ngon Nabi Yusuf, meurumpok ngon Nabi Idris, meurumpok ngon Nabi Musa, meurumpok trok bak meurumpok ngon Nabi Allah Ibrahim. Nabi dan malaikat la ya'sunallah, tiada pernah bermaksiat kepada Allah. Hantom maksiat keu Allah bacut. Meunyoe meunan, langét itu tempat yang paling muli. Tapi Nabi tanyoe watée geu-Isra dan Mi'raj geuék u langét nyan nunggu ngon silop. Ngon silop geuék. Langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong, langét keunam, trok bak langét nyang keutujoh. Bak langét nyang keutujoh nyan na aras. Aras tempat yang mulia. Di aras nyan na kursi, na loh, na kalam, juga di sana ada Sidratul Muntaha. Indaha Jannatul Ma'wa. Di samping nyan Sidratul Muntaha na syurga Jannatul, maka tempat-tempat gét mandum nyan. Dan di sana ada malaikat muqarrabun, malaikat nyang toe ngon Allah. Watée troh bak teumpat nyan Nabi tanyoe bak aras nyan, geuteupeue aras nyan teumpat mulia, meugeusut teusilop. Nabi neusut silop, hana payah peugah Nabi Muhammad, muphom teumpat mulia, teumpat gleh. Ya, maka geusut silop Nabi. Watée Nabi neusut silop, Allah neukheun bak Nabi tanyoe, "Muhammad!" "Na lôn, ya Allah." "Bék sut silop." Nya, ka bék sut. Oh, jumlah seudeukah. Bukon U-turn. Jumlah seudeukah mandum 872 ribée rupiah. Nyan 2 ribée teupo péng. Ka, ci deungoe lom, biôh teuk. Rupanya neukheun lé Allah, "Muhammad, bék sut silop. Leubeh mulia ata yub tapak gaki gata ngon aras. Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya." Dak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Meunyoe meunan lôn peugét arah nyan pih wab na gata. Maka gilho arah nyan ngon silop. Bloh ju arah nyan ngon silop gata. Meugeuék ti Nabi ateueh arah ngon silop. Ya, nyan dub mulia silop Nabi Muhammad. Na taneu'eu silop Nabi Muhammad. Woe rumoh teuk peudek wifi, tuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Oh, hana HP, ku teungku, lôn ka tuha, hanjeuet, ku teungku, nyang na cit HP ten-ten, hana pat kutuléh teungku, kutuléh bak keureutah, hai teubiet. Meunyoe meunan hana teupat kalon, neukalon bak ulée ureueng agam. Bak ureueng agam nyang sôk tupi lagée tupi haji, keunan lagée Sirul Mubtadin, keunan nyang model ijo inoe watée na gamba meunan, ladôm lawét nyoe kana model coklat, ipeugét gamba meunan, di gamba jih siap, teutée lagée pintoe geureubang meuseujid meunan keunan, hinoe teuh ulée, nyan keuh replika bahasa tanyoe, gambaran silop Nabi Muhammad. Pakon geupeuduek bak ulée? Nyan, rupanya ulée itu maknanya aras. Peue makna aras? Aras itu tempat yang tinggi. Tanyoe rakson takheun keupala. Aras artinya tempat yang tinggi pada manusia ulée. Karena ulée nyoe manyang, maka peuduek bak ulée nyoe. Padahai tanyoe nyang agam na ulée laén di miyueb. Maksud lôn ulée nyang laén nyoe ulée teuôt, bék salah. Oh, tapi karena ulée teuôt di miyueb hana tasôk bak teuôt. Ulée nyang manyang nyang keu ulée nyoe tapeuduek teuk, geupeuduek teuk gamba silop Nabi Muhammad bak ulée. Ya, jadi nyang sôk-sôk nyang manyang hana jiteupeue ladôm. Isôk tupi nyang ieu nyan, nyang seuputa nyang meutuléh watée nyan keuh nyan silop Nabi Muhammad. Gamba silop Nabi Muhammad. Nyan dub mulia silop Nabi Muhammad. Nyan, ka kuta lom. Nyan droeneuh hana teupeue lôn peugah, ha. Keulebihan Nabi Muhammad. Jadi, uroe geupeumulia lé Allah meusangkot ngon Nabi, meunyoe meunan Nabi mulia, peue mantong nyang meusangkot ngon Nabi geupeumuli-, bék teuk lôn peugah. Nyang habéh nyoe tiak woe. Droeneuh lôn teupeue meukarat. Nyang gura kan nyang jak jiôh lôn, nyang meukarat droeneuh keuh cukôp gura. Ka? Trok bak nan Nabi geupeumulia lé Allah. Nan Nabi Muhammad geupeumulia. Maka nyang boh nan Nabi, Nabi Muhammad itulah Allah. Nyan, dubna mulia nan Nabi. Woe rumoh nyang na kitab, lôb kitab Kawakib Durriyah. Kawakib Durriyah, mata imah. Nyang meunyoe na ureuëng beuet, teupeugah nyan, tingat ureuëng beuet ka geupeungeut kamoe teungku nyan. Mata imah nahu peubuet nyang geuyue lôb. Ka, lôn teupeue cit lôn gata nyan. Ci neukalon lam kitab Kawakib Durriyah mata imah, siap neulôb bak phon, i dalam neueu bék neueu i sampéng i dalam. Wassalatu wassalamu, meuceukat bak wassalatu wassalamu, u yup nyan cit neukalon. Geupeugah teuh inan, Allah neumeusumpah. Wa izzati wa jalali, na hadis kudusi, wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika binnar. Demi keumuliaan lôn dan keutinggian lôn, kheun Allah, han lôn azeueb ureuëng nyang boh nan lagée nan gata, hai Muhammad, lam nuraka. Ureuëng nyang saban nan ngon nan Muhammad han geuazeueb lam nuraka. Maka nan Nabi nyoe mulia. Nyang keujeuet, geupeugah lé Abu Keuniré, ha, tanyoe nyang na aneuëk nyang ka ramé-ramé aneuëk i rumoh, nyan meunyoe na ka ramé-ramé aneuëk na nyang agam, boh nan Muhammad saboh lam kawan, keu beureukat. I keumuneng nyoe keu ka langka tateumeung nan Muhammad. Geutanyoe tatem boh nan gob, soe nan Ronaldo. I keumuneng tinggai Ronaldo. Hôi neujak lam glé. Nan bintang filem tiak that. Boh nan Muhammad, beuna nan Muhammad. Teuka ramé-ramé namiet boh nan Muhammad saboh lam kawan. Keu beureukat. Neukhanduri rumoh peue nyang khauri. Boh neukhauri ureuëng meukawen, khauri ureuëng meulinggai. Neuundang ureuëng nyang nan Muhammad sidroe nyang untuk pajoh khauri ngat beureukat khanduri neuh. Tapi nyang nan Muhammad, Muhammad tok. Nan tuoh Muhammad tok. Nyang hana meusambong ujong, bék Muhammad Ramli, Muhammad Yunus, Muhammad Yunani. Ah, bék enteuk watée lôn peugah Muhammad tok, neujak tanyong soe nan Muhammad, na pakai tok. Kalom. Sampai watée beuet bak Abu Keuniré, na pernah lôn tanyong jameun. Ilôn paleng galak teumanyong lam kawan sai beuet-beuet nyang kuat teumanyong cit lôn. Lôn tanyong bak Abu, "Abu, meusti na nan Muhammad, tapi pancuri Abu, paki?" Geujaweueb lé Abu Keuniré, "Keu masalah jih pancuri hana urusan. Taundang aju, teuma ka hana mungken jak ceumeucue bak khauri tanyoe bak lé Abu kan?" Ya, meunan. Ya. Cuman watée taundang sagai, bék tajak kheun meunoe, "Assalamualaikum, ku Muhammad pancuri, enteuk malam neulangkah bak khauri." Nyang geuseuôt kan, "Insya Allah, neujak lét ma neujak." Maka meunyoe ka taboh nan aneuk Muhammad, nya, geupeugah lé Abu Keuniré, meunyoe taboh nan aneuk Muhammad, hanjeuet deuet-deuet. Hanjeuet deuet. Meunyoe keuneuk deuet, keuneuk poh balek nan. Nya, hanjeuet deuet nan Muhammad. Muhammad keubai. Peue makna keubai? Artinya, watée taboh nan Muhammad, hanjeuet ina-ina, hanjeuet ejek-ejek. Nya, tanyoe uroe nyoe Teungku, watée diejek Islam ipat di Muneng beungéh teuh. I Aqua han tajieb lé, sampai maju Le Mineral. Kan? Adak meunan i Aqua barosa ka hana yum ié nyoe dum. Sé ureuëng geutanyong bak keudè, na Aqua, na Aqua, hantom geutanyong Le Mineral. Ya kan? Aini Aqua hantom geutanyong, na Aqua, ya, sampai ié laén pi Aqua takheun tanyoe kan? Ya. Rupanya gara-gara jihina Nabi Muhammad, rupanya Aqua nyan na saham Perancis. Meubeungéh teuk keu ié Aqua sampai hana tajieb lé. Meunyoe meunan teugob hina beungéh teuh. Nyang abéh gura, tahina keudroe teuh jeuet. Ci neuseumiké droeneuh, na ureuëng keu Muneng geuejek Nabi Muhammad peue hana? Peue hana droeneuh kok ramé? Cukôp ramé ureuëng ejek. Peue ta geuejek? Ta, ci neukalon beuh. Nabi Muhammad neuba syariat. Syariat Nabi Muhammad peue ta? Syariat Islam. Dalam Islam, rukun Islam yang pertama mengucap dua kalimah, yang kedua apa? Sembahyang. Dum ureuëng hana geuseumbahyang keu Muneng, kon geuhina syariat Islam. Meunyoe ka hina syariat Islam, teungoh hina Nabi Muhammad. Na peue hana? Na tom tajak demo tu? Hana, dak meudeh na rumoh nyang hantom bak Jumat hantom diubah tademo sigoe rumoh nyan. Hana ku. Dalam syariat Nabi Muhammad geuyue tom aurat, na ureuëng buka aurat, hana meubeungéh teupih teuh. Meunyoe meunan teungoh tahina Nabi Muhammad, nyan laén-laén tahina. Trok bak nan Nabi tahina tanyoe. Na teungku, ci neu, taboh nan aneuk miet meusti geuboh nan sidroe ureuëng hinoe di gampông nyoe lakée meuáh, nyoe lakée meuáh kadang na nyang saban nan. Musa geuboh nan. Keupeue geuboh nan Musa? Karena na Nabi, Nabi Musa. Pakon geuboh nan ureuëng hinoe di Keumuneng Yusuf? Karena na Nabi, Nabi, pakon geuboh nan Ibrahim? Sebab na Nabi, Nabi Ibrahim. Pakon geuboh nan Sulaiman? Karena na Nabi, Nabi, pakon geuboh nan Muhammad? Sebab na Nabi Muhammad. Tapi watée taboh nan Muhammad, iejek lé aneuk miet, sabe-sabe aneuk miet, Muhammad bheng toh geuntot teukeujeuet kaméng. Takhém keudroe. Droe-droe neukhém watée lôn peugah nyan. Teukhém neuh, diejek Nabi teukhém. Ya, ka aneh dah, ka? Aneh dah, ya. Tamah lé aneuk miet, Muhammad bheng toh geuntot teukeujeuet kaméng, pura-pura yub apui pula pingkui laweue kaméng. Tanyoe, meunyoe ata droe teuh teungku, taejek, ata gob han taejek. Ya, sifeuet ureuëng Aceh, nyan cukôp gura sifeuet ureuëng Aceh. Ata gob han taejek, lagu-lagu gob na tom taejek dah. Hana, meusti lagu Ayu Ting Ting jameun, "Ke mana, ke mana, ke mana, ke mana, ke mana." Basa Aceh peue takheun? Ho, kan? Hai ke mana kah ho? Na tom takheun, ho, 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 ho. Hana. Iteubiet lagu Ayu Ting Ting lom, "Sambalado, sambalado, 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 sambalado," kan basa gob. Basa tanyoe ureuëng Aceh kan belacan, ya. Hantom takheun belacan, belacan, belacan. Hana, han taejek. Sebab lagu gob. Tapi enteuk lagu droe teuh taejek. Takheun meusti lagu, "Bungong jumpa, bungong jumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng." Ha, ci kana ureuëng peugah ék kaméng. Putéh kuneng ék kaméng. Kaméng peue nyang itoh ék model nyan? Meujampu mirah. Ék gajah. Putéh kuneng meujampu mirah ék gajah. Na tom neueu gajah model nyan ék. Meukan gajah ma jipeulara. Neueu, watée keunong lagu droe cit ka taejek. Tanyoe teungku gob hantom taejek. Soe na ureuëng Aceh geuhina teungku gob? Nah. Hana. Bak TV puta nyang hana teungku, macam model. Na Ustaz Cinta. Di Ustaz Cinta nyan gadoh peucewek-peucewek gob. Na teungku bak TV geuduek sam inoe sampéng artis, di artis nyan meungulée taitôb ngon luweue keutat duek peugah haba ngon teungku hinan, peugah masalah laén, masalah aurat hana geupeugah. Ya kan? Peugah laén, até beugét, peunteng tanyoe, akai beugét. Nyan meunan, nyan masalah buka aurat, hana, biasa mantong. Di artis-artis nyan, cok ija peuduek keunoe meunan, ôk-ôk deuh. Abéh nyan geubeudôh ustaz geujak keudeh seungab, cok ka meulagu lom jih, buka lom aurat, deungon luweue peuntông. Hana peue-peue jeuet meunan. Tapi hana soe jép teungku nyan. Na Mama Dedeh tanyoe. Ahli nyan na Ummi Qurratun Ain kan, ya, Pak TV. Na nyang saboh model ustaz, jamaah, oh jamaah, alhamdulillah. Na tom taijép? Hana. Tapi watée keunong teungku droe teuh cit kana ureuëng jép. Nyan habéh dakwah malam nyoe singoh kana ureuëng peugah kueh lagée ureuëng tuha geuduek di kursi, hai meudeungoe. Kana ureuëng. Padahai lôn ka 10 thon ka kujak dakwah, kok hék ka hai kudang lé geujak kulakée kursi. Nya, hai meusilông dong ka mulai bunoe ka iron neuduek. Ka? Makana icok teungku siap i kamera, ipeuék bak Facebook, ipeuék bak YouTube. Teuh dudoe tuléh lé ureuëng, suka, mantap, mantap, beres, na ureuëng tuléh teungku beuseuhat droeneuh. Tapi himiyup nyan na ureuëng tuléh nyang kon-kon ituléh keu teungku. Peue teungku gadoh peugét lawak. Hana soe peugah sapeue. Di awak peuék bak YouTube nyan pih hana peugah sapeue. Nyan, peue lom na peugah na, teungku nyan pane keumpeng lam ulée geuh. I teungku péng lam ulée geuh. Ijih lam punggong péng hana tapeugah dia. Jadi meunyoe teungku ka mita péng hana beutôi lé bak ureuëng nyan. Meusina teungku lam donya nyoe nyang hana galak keu péng, ci teungku peugah sigoe. Hana. Meusi teungku bék na péng, keucuali teungku nyan ka iék deurajat gobnyan sampoe ka meurumpok titel teungku nyan Dedek Hueng. Artinya Dedek Hueng hana pajoh sapeue, jipajoh angén. Nyan barô hana galak keu péng. Tapi meunyoe teungku galak keu péng, han jeuet. Nyan ureuëng laén galak keu péng, jeuet. Mita péng meunyoe peubloe teungku jeuet, nyang bék teungku sagai. Asai ka meuceukat keu kat raseuki nyang ka hana paih lé teungku. Sifeuet tanyoe ureuëng Aceh lé meunan. Watée teungku trok u gampông tanyoe ngon itangen, geutiek bajée beukah geutiek, umpang carok, nyan ulama bak tanyoe. Mantap, abi punoh-punoh, siap geubloe Honda abi saboh Nmax, ka meulai hana paih bak ureuëng. Aneh. Baru 2 thon tinggai bak tanyoe, ka Nmax geuék. Boh peue ék geuék Nmax. Bak péng bak aneuk miet geupeusapat, tantang cit tapeusapat aneuk geuh nyan, yue mita péng. Meunyoe tabloe moto lom, na teungku geubloe moto lagak, na ureuëng sakét, na ureuëng sakét lam gampông meutujoh droe. Hana teungeut malam. Sira geuék peugah bak lakoe teungku ka geuék moto baru, paléng geucok péng. Puhan mah, nyang péng-péng dayah kan geuék kan. Nyan ban akai tanyoe, nyan na gada-gada akai ureuëng Aceh ya. Itanyoe ka meuploh thon ka tinggai inoe, meutanoh ék tabloe, gadoh geuék keudroe, keupeue ék geubloe. Maka hadirin yang berbahagia, kai lé, nyan tapuwoe tubat sehat bunoe. Hanjeuet ejek-ejek nan Nabi Muhammad. Peugah bak aneuk, nyang mulai malam nyoe, peugah bak aneuk. Hanjeuet ejek. Meunyoe ikheun Muhammad, Muhammad bheng lom, cutiet bak babah hai. Bila peureulée boh campli bak babah. Bék kheun-kheun neuk nyan nan Nabi. Singoh lam nuraka keu gara-gara kah ka ejek-ejek Nabi, long-long lam nuraka. Ya, peugah bak aneuk. Ya, meunan. Meunyoe meunan keumuliaan nan Nabi Muhammad. Dubna mulia nan Nabi Muhammad. Ci neueu beuh, nyoe lôn peugah keumuliaan nan Nabi Muhammad, abéh nyoe tawoe. Ka, nyang gura abéh nyoe tawoe. Ukeue pih eunteuk abéh lom seujarah, abéh nyoe tawoe. Sampoe hana woe-woe. Ira ni nyoe pat rumoh lôn kujak uh kuwoe. Ci deungoe lom. Hai. Ha, malam teungoh lôn yoh lôn neujak u Peureulak lom. Nabi nyang lumboi sa geupeugah lé Allah peue nabi? Nabi Adam. Meunyoe kheun awak Inggris, number one. Kheun kamoe di Arab, nomor wahid. Wahid lumboi. Lam Quran Abdus Somad na peue hana? Bukan hana. Abdus Somad na, Abdul Wahid. Soe awai na Abdul Wahid ngon Abdul Somad lam Quran? Awai Abdul Wahid. Ilahukum ilahu wa, bak ayat kursi kan? Kan phon? Ha. Abdul Somad pat? Bak peunutôp Quran, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad." Awai Abdul Wahid dudoe Abdul Somad, tapi nyang maju Abdul Somad. Abdul Wahid lumboi sa lagée lumboi sa rukok Panama. Panama lumboi sa nyang lagot ji Samsu. Utai gura ro. Kunyom nyom rumpok Abdul Somad keuneuk pakat tukanan dua ku. Ci eu lom. Nabi Allah Adam, leumbôi Isa geupeugah lé Allah. Óh lheueh neupeugét Nabi Adam, neupeugét Siti Hawa, ka na dua geuh, geutinggai, meutinggai teuk lam syeuruga, nyoe singkat lôn peugah. Tinggai dua geuh lam syeuruga. Tapi hantom geukheun lé Nabi Adam bak Siti Hawa, "Hawa, syeuruga milik kita berdua." Hantom geukheun, padahai citok dua geuh lam, ya, ni tapi keumuneng, nah, ni miet muda teungku ikheun bak cewek, "Dunia milik kita berdua." Itu jeuet kheun, itu jeuet kheun. Nyang gura teungoh iduek-duek ka icok honda lé abang. Alèh nyan HP icok lé adék, silop icok lé ngon. Dudoe itanyong lé cewek, "Man nyang ata droeneuh teuh cit, Bang?" Pruet teubiet geuntot nyang keu nyan ata lôn. Modal geuntot sagai, tapi ikheun dunia milik kita berdua. Dipo inong pih trok bangai, itueng nyan keu cewek. Emang keu sadup bangai dua. Ka? Buta lôn peugah, hai droeneuh. Ha, neu-eu teuk lheueh neupeugét Nabi Adam ngon Siti Hawa tinggai lam syeuruga. Na bak kayèe han neubi pajoh boh lé Allah, ka han neubi pajoh bak. Han geubi pajoh boh. Bèk pajoh-pajoh Adam, bèk pajoh Hawa, gèt hana pajoh. Itamong teuk Iblih. Iblih watèe nyan jiteubiet-teubiet tamong lam syeuruga. Tugaih Iblih teungku nyang keu rayu Nabi Adam tadi. Rupanya Iblih kan, karena Nabi Adam ngon Siti Hawa seunang lam syeuruga, Iblih han ék eu gob seunang. Nya ka Iblih. Iblih hana galak keu seunang gob. Iblih paleng galak jih keu susah gob. Nya kan? Na tom neu-eu poncong droeneuh? Poncong, hantom neu-eu bak TV keu na neu-eu. Nah, poncong nyan cara ijak kiban? Igrop-grop, igrop-grop seunang ipeukaru gob. Watèe ijak poncong rumoh tanyoe, keunoe cara ijak ci neu-eu. Trok rumoh tanyoe, tok-tok pintoe teungoh malam. Beudôh ureueng po rumoh buka. "Soe?" "Hana ureueng ka." "Soe?" Prak gunci pintoe. Teududoe ijak lom tok-tok. "Soe lé?" Buka pintoe. "Hana ka ureueng." "Soe lé, memang ka mayang-mayang hai." Pluk utok pintoe, tok-tok lom. Buka lom teungoh tu, "Soe lé?" Plak idoe. Ha! Ban siap Iblih, ureueng po rumoh kiban. Pansan geukrieb. Ha kan? Watèe lheueh geukrieb ureueng po rumoh, lheueh geuklik ureueng po rumoh, iponcong kiban. Seunang. Ikhém iplueng ju keudroe. Rupanya asai ka susah gob ka seunang jih. Di Keumuneng na ureueng model nyan. Watèe susah gob seunang gob. Poncong. Na ureueng geubloe moto bak turot-turot, blung lam lôn, geuduek bak keudè kheun, "Cok liah, poncong." Gob bloe leumari, gob nyan susah, poncong. Gob pasang wifi, gob pasang TV, gob nyan pingsan di rumoh. Nyang keu nyan Iblih, Iblih lagèe nyan, teuka susah gob, teuka seunang gob, susah jih. Kiban cit beususah gob. Kok seunang ni? Nyan kalon, meunyoe tutong rumoh geutanyoe nyan na ureueng lagèe nyan cok liah, bah tutong, peue han tutong bah, péng hana gèt. Peue péng hana gèt? Meunyoe péng hana gèt, si hai tueng teuka peugah rumoh. Cit ka na peue kheun keu gob. Ah, meunyoe meunan cit kalon deuk, rupanya Iblih rayu Nabi Adam. Yue pajoh boh khuldi, meuneupajoh deuk lé Nabi Adam, iboh nan lé Iblih khuldi kekal. Pajoh Nabi Adam, lheueh neupajoh ngon Siti Hawa, meuteusut teuk pakaian syeuruga. Ka tilheueh meumalèe teuk keu Allah, ka kheueh dudoe cok ôn kayèe syeuruga tom aurat. Rupanya geupike Nabi Adam meumada lagèe nyan nyoe basa geutanyoe. Rupanya kon hikmah nyang paleng rayeuk Allah neupeugèt peubuet do-do ka. Donya, bèk do-do. Peugèt donya. Watèe neupeugèt donya, neucok Nabi Adam neupeutreun u donya, neupeupisah lé Allah. Saboh riwayat Nabi Adam di India, Siti Hawa keudéh u Jeddah geuti. Keupeue geuboh nan Jeddah? Jiddon nenek laki-laki, jiddatun nenek perempuan. Nèk neung bahasa geutanyoe nyan keu teumpat nèk neung manusia. Watèe treun keunoe donya, teungku, Iblih nyang rayu Nabi Adam nyan geupeutreun cit lé Allah. Watèe geupeutreun Iblih keunoe donya, kon kana donya, kon kana eungkôt-eungkôt laôt. Iblih bai treun u laôt jak. Kon ureueng jak u laôt Iblih, bèk salah. Iblih ijak u laôt. Enteuk Teungku buka kitab Mukasyafatul Qulub Teungku kalon. Watée ijak Iblih u laôt nan teupeue buet ié ka jak keumoe Teungku, jak peugah bak eungkot, "Eungkot! Nabi Adam ka salah. Nabi Adam ka pajoh boh khuldi, Nabi Adam ka geukutok lé Allah, macam-macam lah jak peugah keu Nabi Adam." Ibeudôh eungkot meujak peugah tu rata meusaboh laôt jak peugah-peugah. Ka peugah-peugah, neukalon lé Allah meunyoe basa geutanyoe, oh, maka ban saboh laôt meupeugah-peugah, supaya ata nyoe bék lé trok u darat, maka geucok eungkot lé Allah meugeutarék di lidah. Ya, nyang keujeuet binatang makhluk Allah lam donya nyang hana lidah eungkot. Laén mandum na lidah nyan. Uleue meucabeueng lidah. Kaméng na lidah, di leumo ubé silop Swallow lidah. Meunyoe keubeue cit ubé silop Mirado. Kan? Tapi eungkot hana li. Ha, singoh watée iba eungkot keunoe, neuhôi mugée, mugée eungkot. Kabi eungkot nyang na lidah saboh. Geutuoh lé mugée, empat eungkot neucok lidah droeneuh ba keunoe. Maka geupinah lidah lé Allah. Keupeue tanda geupinah lidah nyan? Artinya, ureuëng nyang galak mupat, singoh di akhirat geupinah li, nya ho lé iwoe nyoe. Ureuëng nyang galak-galak mupat di akhirat geupinah lidah. Di akhirat, di donya geupeukreueh lidah. Pajan geupeukreueh lidah? Watée maté. Peubuet maté manoe droeneuh. Meunyoe hana tu'oh seuôt, neupreh gob seuôt. Watée maté, galak mupat. Watée maté geubeudôh Teungku Imum, meuka nafah ka troh keunoe u dada. Sigoe-goe teuk nafah ka teugleng. Beudôh Teungku Imum peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét, teubiet su lam babah. Oh. Beutôi Teungku Imum peuok ma kok. Nyoe kupeugah ok bak kah geupeulatéb lam la ilaha illallah mantong. Ok. Teungku Imum, ok, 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 jadeh maté meuhan. Ikai meukara ku honda-honda gok pakai. Ya keuneuk jak u glé lom sigoe teuk kan. Ya, deh. Pakon? Gara-gara galak pajoh hareuem geupeukreueh lidah, galak-galak mupat, galak-galak that mupat, kheun keu gob. Akai ureuëng meunyoe ka kheun keu gob, lam tika éh kheun keu gob. Sira geuéh ngon lakoe geumalanyah na teungeut, na peue saja peugah, "I pulan, nyoe ka lheueh kujak keudeh," geukheun lakoe, "Seungab!" Kheun hai kheun that mupat kupeugah. Jameun di Kumuneng awai, jameun ureuëng jih awai that. Yoh galom teuingat droeneuh dan galom teuingat lôn, na teuingat neuh? Hana. Berarti ka treb kan. Mantong bak ubi keu bu, u keu eungkot. Asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Treb dah ka? Ka? Nyoe di Kumuneng awai. Ma pakon teupeue droeneuh di Kumuneng, kiban teupeue. Lôn ka cara lôn bak ureuëng nyoe mandum. Bang Sung, Bang Mansur, Bang Li, nyoe ka syedara lôn kan. Ha. Neukheun ju keudeh bék malée lôn. Ha. Bék enteuk droeneuh pih ka itanyong lewat nyan, nyoe syedara ni kan ka malée droe aku lôn peugah. Ju. Oh, Bang Sung, Bang Li, neu ju. Ka bereh. Ka, hai nyoe, hai ureuëng chik, ureuëng nyoe di bak gampông lôn ditinggai. Ka, hai Wak Saleh. Ya kan? Almarhum Wak Saleh ka ideh keu. Ka, ci neudeungoe lé. Ureuëng Kumuneng jameun geumupat hana ramé, dua geusagai. Kak ni ngon Kak Mah. Geuduek ateueh tunggok bak panah. Ya kan? Sidang geumita gutée, nyang keuhinan baru geupeugah. Nyang keu teungoh mita gutée nyan dua geutarek lé. Nyang ka meucrét. Masa ni. Teungoh-teungoh nyan, au! Alah hai ni, mai, mai. Geutaraya mai. Agak ureuëng pajoh asam belacan geude. Babah-babah, iya babah ro. Nyang keu teungoh mita gutée nyan sagai peugah keu gob. Inong bak geuchik na ka eu baroe ni. Hana, uman bak undangan, siat-at garu jaroe, kana taloe jaroe hai lawét nyoe. Dua geuh. Geuseuôt lé Kak Mah nyang keuh ka. Hai meuta eu. Nyang keudua sagai mupat. Nya mupat jameun. Mupat uroe nyoe. Oh, ma meunasional. Meunasional mupat. Pakon? Ci neu eu beuh. Na tom neubaca Yasin, teupeu neumiet lé lom. Ka bunoe idéh, bunoe idéh karu droe keunoe ju. Asai ateuk keunoe ka ék nyak. Aku jok mik-mik. Hana dipeuroi. Ka. Nan deungoe lé. Yasin na tabaca, peue meutuléh bak Yasin. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim. Akan troh saboh uroe geugunci babah lé Allah. Wa tukallimuna aydihim, nyang peugah haba jaroe, jaroe peugah haba. Di akhirat jaroe peugah haba. Ternyata i donya pih jaroe jih peugah haba. Na tom deungoe jaroe peugah haba? Hana? Teumuléh, tanyoe tuléh, gob baca, nyan kon jaroe tanyoe peugah haba. Ban salah gob, salah geuchik beuôk, tuléh bak Facebook. Treng bak Facebook. Tuléh ju inan, Pak Geuchik, pajoh laju péng desa. Nyan pruet singoh ubé pulan, ubé gunong di neuraka. Tuléh cret kirém. Ibaca lé gob. Na ngon 5000 droe bak Facebook, ban 5000 droe iteumeung kalon. Gara-gara tanyoe meu-upat. Ya. Man ka salah Pak Geuchik, pakri Teungku. Meunyoe salah Pak Geuchik, bék bak Facebook lapor. Facebook kon Allah Taala. Facebook kon pemerintah. Man salah Geuchik, i meuseujid peuteupat, kantô Geuchik ipat. Jak u kantô, idéh kantô Geuchik peuteupat masalah salah Geuchik. Nyan barô beutôi, maka tapeugah kantô. Ka jak keudeh, keudeh nyan. Oh, ka namiet. Keudeh jak, jak bak mamak ya, bah? Jak ju keudeh u Langsa, teuk woe teuh ka poh tu. Keudeh u Trom bijék keudeh nyan. U Trom ju. Ka nyoe u Trom keudeh, pih gisa keunoe. Ka? Hai. Nyan bak tuléh nyan dosa jariah. Maka peuteupat jih i meuseujid, i meulasah. Maka jameun geuboh nan meulasah, kon meulasah. Bahasa droe madrasah. Madrasah artinya tempat pendidikan. Maka ureuëng awai geujak u meulasah, beuet di meulasah, maka madrasah. Geubalek lé ureuëng Aceh, meulasah. Atau meunyoe taboh ngon bahasa Aceh, meulasah, mula-mula sah. Peue mula-mula sah? Awai-awai sah saboh huköm inoe. Lé geupeubeutôh inoe huköm, maka sah. Nyan keuh mula sah. Nah, teutrok bak ureuëng Aceh, meulasah. Ureuëng Aceh cit le that peue-peue bahasa. Uroe phon geupeugét donya lé Allah, Ahad. Ahad bahasa Arab, wahid. Wahid artinya satu. Uroe keuphon, Ahad. Teutrok bak ureuëng Aceh, aleuhat. Maka ureuëng Aceh keu le peue-peue bahasa. Taboh nan ureuëng Ismail, nan Nabi. Teutrok bak ureuëng Aceh, Maé. Abdul Muttalib, Italib. Geusingkat lom Bang Lip. Ya kan? Ha, sini deungoe tu, maka nyan peuteupat meulasah. Bék tuléh-tuléh, peuék bak Facebook. Ha, buka aib gampông. Watée geumupat jameun inoe di Kumuneng, ureuëng Kumuneng sagai teupeue, tapi uroe nyoe siab na ngon i Malaysia. U Malaysia teupeue salah geuchik i Kumuneng. Watée rapat hana geuék nyang meulasah, hék ayue ék bak reunyeun geuduek. Rukok sibak, batuk-batuk rukok. Neulangkah dik, gét. Neulangkah ulang, gét. Inoe i luwa, inoe. I Pak Geuchik geupeuteupat ju masalah dik, geuh nyan i luwa. Tapi meunan lheueh rapat cru laju geuh nyan, bak keudè kupi deh, boh kupi saboh. Teungoh geucawa kupi geuteumé peugah, "Pané namai mandum péng baroesa hana meuho." Hei, ni bak keudè kupi deh. Ka geuh nyan, nyan ureuëng lagée nyan ngon kupi tasiram. Bunoe pakon han geupeuteupat. Peue jeuet putôh-putôh. Habéh bateri. Ka? Bunoe pakon han geupeuteupat, pakon teududoe peugah-peugah. Nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe dosa, maka geupeukreueh lidah lé Allah. Rupanya Nabi Adam, di Nabi Adam nungku ka keuh neubeunan treun keunoe donya, neuklik sabe-sabe, neuklik sabe-sabe, un, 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 klik Nabi Adam. Watée neuklik Nabi Allah Adam, ié mata Nabi Adam ka jeuet laôt nyoe. Kôb treb geuklik Nabi Adam. Kon siuroe, kon dua uroe, kon sigoe minggu, kon sibuleuen, kon sithon. Tapi na riwayat hampir 300 tahun lamanya Nabi Allah Adam neuklik sabe-sabe, teuingat keu masalah salah pajoh boh khul, sigoe salah 300 thon geuklik. Itanyoe 300 goe salah, meusigoe han teutem klik. Ya, neukalon. Klik sabe Nabi Adam. Ka? Rupanya watée neuklik sabe-sabe, ka jeuet ié mata Nabi Adam kok le, neupeugét binatang lé Allah. Ibeudôh binatang, ijak jieb teuk ié mata Nabi Adam. Watée jieb ié mata Nabi Adam, kok mangat ié mata Nabi Adam, mangat that-that. Ipeugah lé binatang sabe-sabe, binatang bak ngon nyan, "Hai mangat that goe ié nyoe, kok leumak ié nyoe." Geudeungoe lé Nabi Adam. Watée geudeungoe lé Nabi Adam, rupanya teungku malée Nabi Adam. Geupike ié jek Nabi Adam. Geulapor bak Allah, "Ya Allah." "Ada apa, Adam?" "Binatang ié jek lôn, ya Allah." "Peue ta ikheun?" "Ipeugah ié mata lôn mangat that, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Oh, kon ié jek nyang beutôi. Malah leubeh mangat, leubeh nikmat, leubeh leuzat di sisi lôn," kheun Allah, "daripada bak jih ié mata ureuëng nyang klik teuingat keu dosa." Ya. Rupanya nyan keuleubehan. Lhée boh ié lam donya nyoe nyang paleng gét. Nyang peurtama, ié nyang iteubiet bak jaroe Nabi. Nabi Muhammad pernah iteubiet ié bak jaroe, ureuëng muprang ka abéh hék, geupeugét ié meujaroe Nabi, iteubiet ié, ureuëng jak jieb mandum. Nyan ié nyang paleng gét lam donya nyoe. Nyang keudua, ié nyang paleng gét, ié nyang iteubiet bak gaki Nabi. Itulah bak gaki Nabi Ismail, ié mon Zam-Zam. Nyang keulhée, ié nyang paleng gét lam donya nyoe, na ié nyang ék ipeulon apui nuraka. Na ié keumuneng, tapi payah bak iteubiet. Man peue ié nyan, Teungku? Nyan Allah geuboh mata bak tanyoe, rupanya teutaklik iteubiet ié mata. Nyan ié mata nyan meunyoe tatuoh cara pakai, ié mata nyan ék ipeulon apui nuraka. Kiban cara pakai? Beuteuklik teuingat keu dosa. Pi kok payah nyan, maka lôn peugah bunoe payah bak iteubiet, payah. Ci woe rumoh eunteuk, trok rumoh, ka jula, peulon lampu-lampu, duek lam seupôt, meu-15 minét, ingat keu dosa, beuteuklik. Nyoe reutak-reutak tanyoe Teungku cit kon teuklik teukhém teuh. Na nyang geuduek dua ngon peurumoh, geupeurumoh likot keu nyang ikeue, meugeuingat keu dosa, rupanya watée geuingat, wah, teukhém. Tanyong lé peurumoh likot, pakon neukhém? Geuseuôt lé lakoe geuh, kiban nan teukhém. Watée tameucewek dua ngon itangen nyang reubah lam blang keunan. Meugeukhem trok peurumoh geuh likot. Geutanyong lakoe, "Keupeue takhém gata?" Geuseuôt lé peurumoh, "Kiban teukhém, watée reubah ngon itangen lam blang nyan, ilôn ata hadeueng, droeneuh ka laék keubeue reubah." Teunyata payah beuteuklik teuingat keu dosa. Maka kan, supaya ngat teuklik nyan, neuduek, neupancéng. Neupancéng beuteuklik. Meusti han item teuklik, Teungku, neupancéng beuteuklik. Ijih cara pancéng meunoe. Meusti tamong ié lam punyueng ngon peue neupeuteubiet? Mubuet ngon ubeng droeneuh. Reuloh punyueng neuh. Peuteubiet ié lam punyueng ngon ubeng. Ngon ié. Cok ié laén pasoe dalam khok-khok iteubiet. Ya, pancéng. Rupanya ngat teuingat keu dosa ngat teuklik. Ngat teuklik nyan pancéng lom. Ié mata nyoe beu iteubiet pancéng lé. Neuduek ju sa lam seupôt ka teungoh malam neuingat ju beuteuklik. Neupeugah-peugah ju ilée. Hai tem. Hai tem dit. Taingat, taingat. Taingat ju meunoe, sab na peureunah 20 péng, 500 hana pulang lé, jih-jih dah, item 20 péng ke. Hai tem dit. Ingat laén lom. Na peureunah gadôh silop i meuseujid. Silop barô ban tabloe, 300 ribèe, gadôh. Hai tem dit. HP watèe nyan 5 juta kubloe, rhot lam krueng. Kalon barô pakai. Hai tem. Ingat ju lom, ingat ju, pokok jih beuteuklik. Teududoe bak ingat-ingat nyan meutingat teuk. Sedang disayang, sedang dimanja, sedang dipuja-puja, tiap malam di-inbox. Tapi, tiap malam kukirim paket kepadanya. Di hari pernikahannya aku hadir. Tapi ternyata di pelaminan dia bersama orang lain, aku hanya sebagai undangan. Oh, ka teuklik. Ukoe sakét na, sakét that lagu. Oh, agak teutek-tek droe tu. Ini meucewek geutanyoe meukawen ngon gob laén, sakét lah. Sakét kan? Sakét, brat sakét. Nyan, meukaru ie mata. Watée karu nyan beutingat, "Apa salahku, ya Allah? Apa dosaku?" Padahai cit dosa mandum meucewek. Ka peugah, "Apa dosaku?" Lah, enggak sanggup kita jilat. Hai, tali ya. Duek dah taingat-ingat meuteuklik tu. Ah, ju taingat ju hana seumayang. Ngok le dosa, ya Allah, na yak beu. Watée rôh ie mata nyan, nyan keuh ie mata nyan ngon peuleuen apui nuraka. Ji meunan tapancéng lé buet. Tanyoe le teungku-teungku lakée meu'ah abi. Le that teungku nyang geusampaikan meunoe. Tanyoe dalam beuseudeukah nyang peunteng beuikhlas. Nyata jameun. Uroe nyoe kon payah balek jih. Uroe nyoe seudeukah kon peunteng ikhlas. Peunteng beule. Beule jok seudeukah hana ikhlas nyak lé ku nu. Tapreh ikhlas bak ureuëng nyang lagée seudeukah tanyoe. Na nyang 2000 rupiah ujong nyan. Peue ikhlas 2000 nyan? Puta na peugah 2000 meugayong ham deungoe. I aqua 3000 tambah. Ya kan? Peunteng le. Meuseudeukah ju beule-le. Teungku ulôn hana ikhlas. Wah hana ikhlas dan jok beule-le. Teududoe ikhlas keudroe. Ka biasa, ureuëng ka biasa geujok péng 10, 50 ribée, 50 ribée, 50 ribée, 50. Nyan ka biasa. Di gampông lôn na ureuëng nyan. Na ureuëng teungku setiap Jumat sabe geumeureumpok ngon lôn, geuhôi lôn. Ureuëng ka tuha. Sab umat jaroe, teutap 50 ribée, 50 ribée, mulai jameun ka. 50 ribée geujok seudeukah sabe. Sabe 50 ribée bak geuhnyan. Nyang palaén hék tapreh, tulak i céléng sikan uroe, pura-pura hana kalon céléng lom. Hah? Teududoe jih ju. Lagée kamoe ureuëng yak beuet, phon-phon watée tasok bajée jubah panyang keunoe kan, sab meujubah, tantang meuhi meungkleh nyoe lam gampông. Tantang na meuhi ria, tapi tapakai aju sabe-sabe, sabe-sabe menjadi kebutuhan, hana jih lé, hana aneh lé. Iko muneng nyoe na ureuëng geusok bajée jas, sab, keunong bajée jaket i luwa meunoe, sab. Nyan aneh kan? Aneh. Tapi na teumpat nyang ka biasa han jeuet keu aneh. Neujak u Takengon ureuëng sôk bajée jah hana aneh ku. Sijuek keubai tu. Ah, meunan. Phon-phon. Droeneuh hantom neusôk silop. Hantom neusôk silop. Neujak lam lauteun hantom neusôk silop. Tapi sab neusôk silop. Ban ka biasa neusôk silop. Meunan neuteubiet lam rumoh hana silop. Hana mangat aki gli kan. Nyan ka biasa. Ka biasa, watée ka biasa ka jih. Sidroe ureuëng inong ka biasa beusolek, nyan meunyoe hana geumeusolek, cit hana mangat. Ka biasa, dudoe, ya meunan. Ya, jadi tapeubiasa, amalan lagée nyan jih, phon-phon peugah-peugah ju hana peue, seumayang nyang hantom biasa neujak-jak ju, pura-pura pih jeuet seumayang ju. Teududoe bak pura-pura ka biet-biet. Nya, meunan. Meunan geupeugah lé Allah Taala. Nyang hana jak beuet, hanjeuet neubeuet tan keudeh, neujak aju. Abi seumeubeuet na i meuseujid, neujak aju na, siap, duek ju ikeue abi ju, i sampéng abi ju, bila peureulée. Peue kitab keubah lé, ba ju kitab, siap. Tanyong pura-pura tanyong lah, padahai meukitab meunan toh. Lom padum abi, 57, siap ju neulak baju, oh, mau meunan. Nyoe kan. Itunyok lé ureuëng pat, itunyok ju buleum lom jaroe. Hai, nan, ka keudroe ku. Hana peue, hana peue. Peue biasa. Ya kan? Nyang keujeuet mulai malam nyoe, di Kemuning ketua pemuda ho. Nyoe ubena aneuk muda tuléh mandum beuna yak beuet, hana yak beuet yak tueng rumoh. Peugét beuna azan, ureuëng azan, yue azan sigoe-goe sapo. Nah, hana lagak su, teungku hana lagak su, hana hôi jak, peunteng beukeunong azan. Neupeukeunong teuk. Bila peureulée neuatô teuk, meunoe ya lagak-lagak su mugreb. Nyang panyang nafah bacut. Hayya 'alas shalah. Mugreb. Nyang lagak su Isya azan. Hayya 'alal falah. Meunyoe tajak ngon trok u Peutoe. Kan? Nyang lagak-lagak su Mugreb ngon Isya, nyang hana lagak su Suboh. Hana soe deungoe. Hana soe deungoe Suboh. Hayya 'alal falah. Hom inan. Man jaga sagai, bèk salah sagai. Nyang gura lé su hana lagak, salah. Nyoe nyang meuramah. Na nyang muda gata na, "Hayya 'alas shalah." Ka panyang that tuwoe, Allahu Akbar. Nyan nyang meuramah. Azan ju inan, nyang gura na ureueng ka lheueh, azan suboh. Tuwoe kheun salatu khairum minan naum. Teududoe trok Teungku Imum teungoh geutôi seumayang di. Geusui Teungku Imum, "Oh! Salatu khairum minan naum hana kakheun kah?" Imeusu bak mi, "Ka tuwoe ku." Itanyong bak Teungku Imum, "Aku kheun lom." Geusui Teungku Imum, "Bèk lé." Iteuôt lom jih bak mik. Kan meunyoe peureulèe kukheun lom, kukheun lom pih jeuet. Bèk kamoe su bak mik. Oh, bit hai ka tuwoe. Ka? Ho ka trok. Ho ka trok ceurita ayat tawoe. Ka? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, teungoh taceurita keu Nabi Adam, tanyoe kan? Keu Nabi Adam. Rupanya ie mata nyang paleng gèt, nyang bui teubiet ie mata teuingat keu desya. Ie keumuneng na ureueng klik, tapi kon nyan masalah, ubé raya klik. Geuchik-geuchik pih jak rumoh nyan. That raya klik. Ubé raya geuden-den geuklik. Lakoe paléh. Talau takue kèe geupeubloe inong laén geuba. Rupanya gara-gara lakoe meukawen laén. Nyan ie mata nyan geutampong cit lé malaikat. Watèe geupreuek lam nuraka singoh, brum, lagèe geupreuek Pertamax ku. Apui-apui pih laén keunan mandum ijak. Ya. Maka payah beuteuingat keu desya, tapi meunyoe ie mata lagèe bunoe teuingat keu desya, watèe geupreuek lam nuraka, khuam keunong bak muka, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki, leuen apui nuraka. Ie mata teuingat keu ka Nabi Allah Adam, maka ie mata Nabi Adam mangat that. Maka neujaweueb lé Allah, "Mangat bak lôn daripada bak jih." Beudôh Nabi Allah Adam geubeurangkat meugeujak teuk. Ka teuingat keu Siti, nyan peue su nyan Teungku? Su tapak geuh. Ma raya geuh su? Nabi Adam raya, gaki geuh raya, tapak geuh raya, maka su tapak raya. Nyan sangkira ubeuet su tapak. Nyan Upin dan Ipin lah. Neujak Nabi Adam sabe-sabe neujak. Uroe cukôp tarek. Bak kayèe tan timoh, naleueng tan sibak, pat piôh pih tan, jak sabe-sabe, su'um lam ulèe, trok lam tapak gaki, masya Allah. Geujak sabe Nabi Adam lam tarek uroe nyan, geujak, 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 meuploh-ploh thon geujak. Ho geujak, geujak seutôt Siti, meutrok trok Meukah. Trok Meukah meureumpok bukét, saboh bukét manyang. Kok manyang bukét nyan. Teuingat Nabi Adam bah taék ateueh bukét nyan. Ngak mudah takalon ureueng di miyueb. Ék Nabi Adam ateueh bukét nyan, meudoa teuk Nabi Adam ateueh bukét nyan. Meunyoe basa tanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ngon peurumoh lôn, neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn, ya Allah." Rupanya deuh Siti Hawa idéh teungoh geujak. Nyan keuh bukét nyan geuboh nan di Arab Jabal Rahmah. Puta Jabal, bukét, Rahmah, bukét kasih sayang. Nyan, neukeujeut meunyoe na neujak u haji, neujak u haji atawa neujak umrah, iba droeneuh bak bukét nyan. Uroe jih watèe 2014 lôn jak, Kamoe jak aju ban troh keunan ureuëng kan ka ramé-ramé bai peugah nyan bukét plueng aju ureuëng lukalon pakék payong nyang pakék kacamata saré-saré ureuëng uroe seuuem that. Plueng aju keunan. Lôn plueng cit aju lôn jak keunan. Lôn kalon teuk ilôn salah ék. Salah ék meunoe roh lôn ék rak likot. 2016 lôn jak teuk ngon ayah caleue jak umrah. Barô lôn eu na reunyeun rupanya rak keue. Uroe jih rak likot meu-ék. Ék rak likot nyan. Rupanya watée tanyoe ék na pamflet lôn kalon ituléh, meunyoe basa tanyoe, "Jangan corat-coret," ngon basa tanyoe, "Bék cici-cici," ituléh. Ban taék watée trok watée bukét nyan na tugu bie raya. Rupanya ka peunoh iceue lé gob. Ipeugah yub bék tuléh-tuléh, trok keunan ka peunoh ituléh. Peue ta ituléh, tuléh nan jodoh. Ureuëng agam geutuléh nan ureuëng inong, ureuëng inong geutuléh nan ureuëng agam, tuléh ju jodoh. Awak Arab tuléh basa Arab, di awak Inggréh tuléh-tuléh maju. Ilôn tuan trok keunan, hana pat tuléh lé ngku. I gob ituléh ju inan, ilôn han lôn jeuet ngku. Pakon han lôn jeuet? Roh meutuléh nan lôn jodoh enteuk roh até jodoh gob. Meukeunong teuk jodoh gob keu lôn, ka geubuet gob lom hai tak pakai. Padahai nyang geuyue kon geuyue tuléh, peue cit geuyue meudoa. Maka lé tuléh-tuléh lôn kalon ureuëng duek-duek lam lungkét nyoe batée duek ju meudoa. Aneuk-aneuk miet muda, aneuk muda-muda, putéh-putéh dong bak jalan nyang wa-wa tuboh dumai. Nyang meunoe meudoa, ku nyan ka lheueh lôn prediksi. Meunoe meudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah." Nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, Mek lheueh nyoe toh gadih, saban mandum geuhi. Nyang gadih-gadih meudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi keu jodoh keu lôn linto nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah." Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha. Nyang ka na aneuk, nyang ka na aneuk. Nyang ka na peurumoh, trok keunan lakée cit. Mampu lakée teungku, lakée jodoh. Makanan teungku, lakée tamah. Peurumoh geulikot. Geukheun bak peurumoh geuh nyoe takheun amin beuraya. Amin beuraya doa beu baca. Tanyoe geupeurunoe adab meudoa meunoe gu. Meusi tameudoa sidroe di rumoh. Hana peureulée raya su. Di rumoh sidroe teuh bék raya that su, hana peue raya re. Bék sampai beudôh seumayang tahajud teungoh malam poh 3. Meudoa, "Ya Allah! Ya Allah!" Beujaga ureuëng sampai rumoh. Hana payah jih, beuubeuet mantong. Allah geudeungoe. Ya Allah. Jadi cara meulakée doa bak Allah. Tiep-tiep lakée beu umum bak Allah. Ya, meusti khusus-khusus, tapi bék teuperinci that. Meusti, "Ya Allah, neupeuampon desya lôn." Ya, meunan mantong bak Allah. Ha, meusti taneuk lakée peue, beu ék tapeugöt rumoh. Lakée bak Allah, "Ya Allah, neubi ya Allah beu ék lôn peugöt rumoh mewah ya Allah." Ka jeuet, bék perinci haloh that. Bék sampai meudoa bak Allah, "Ya Allah, neubi beu ék lôn peugöt rumoh ya Allah, tapi pintoe jih ya Allah bak dama. Alheuh nyan i dalam beuna kursi, beuna TV LCD, neubi beu ék kubloe laptop lom. Alheuh nyan ya Allah, dangku canca-canca beu stainless." Hana payah peugah bak Allah nyan. Trok bak canca stainless peugah bak Allah. Peugah ju beuna rumoh, ya Allah. Oh, peureulée beuna mandum? Ya Allah, beuna rumoh beuleungkap ngon asoe. Ka jeuet. Lakée dara barô bak Allah. Ya, hana payah perinci that. Ya Allah, neubi keu lôn peurumoh nyang tari dan salihah. Ka jeuet. Bék jak atoe bak Allah, "Ya Allah, peurumoh beutari kulét beuputéh, aneuk jaroe beupanyang-panyang, beuna ék lalat bak keueng, alheuh nyan tumét beulagée boh manoe, ya Allah, punggong bék raya that." Ka jak atoe. Trok bak nyan peugah bak Allah. Ya kan? Rupanya nyang keuchik tameudoa ya kan meunan, watée sidroe teububuet su, watée lam jamaah beuraya su. Nyang gura tanyoe le gian. Na Teungku Imum lakée meu'ah keu Teungku Imum inoe kan. Teungku Imum, bak Samadiyah. Entah teupeu dia. Itanyoe deungon mik hana tadeungoe, dang tadeungoe pajan taseuôt amin nyoe. Dia amin. Rupanya baru amin. Dia kali amin, dia baru kutak lamun. Hai, ada preh Teungku wan. Mangat tapi rukok-rukok. Di lam kawan ramé beuraya doa, beujeulaih doa puta. Ya. Allahummaghfir lana dzunubana wa dzunuba abaina. Peugah cuba Tuhan. Fadfa'nal bala, ya Allah, min bala'i corona. Peugah meunyoe corona, peujauh ya Allah corona. Meunan beuraya. Tu, amin, beuseumangat. Ya, meunan. Jadi na teumpat droe. Wada' syai' fil makan. Bukai lé, na ureuëng lakoe bunoe nyang ka na peurumoh, peurumoh geulikot. Geumeudoa bak Allah, meunoe meudoa. Lam até geubèk jiteupeue peurumoh. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk. Ya, saboh teuk, saboh ka na likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng keumuneng meusen tahan that, tapi bodi ancô that. I peurumoh likot geuteuôt, amin. I peurumoh geuteuôt amin, hana geuteupeue doa lakoe geuh. Sangkira geuteupeue ngon batée bak ulée lakoe kok. Kon doa lé baca. Rupanya i peurumoh likot na doa droe geuh cit. Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén. Geu-eu lé malaikat, bunoe kheun amin nyoe ka peugah bék lé. Kuantok ulée ngon lakoe keuh teubiet asam lé. Ya, benar. Maka hadirin yang berbahagia, kai lé, puta deungon lôn peugah, lalu kan teupeue lé kan. Dong lôn ka hana kuteupeue lé. Dan ilôn ka hantom bangai ku balakan trok kumeuneng ka rek ku bangai. Ka teungoh lôn peugah keu ceurita Nabi Adam. Nya, Nabi Adam kan ka deuh geuék di bukét, ka deuh Siti Hawa. Neutreun Nabi Allah Adam, neumeureumpok ngon Siti Hawa. Bak teumpat meureumpok nyan geuboh nan padang Arafah. Peue makna Arafah? Keunal meungeunal meuturi keulayi Adam ngon Hawa. Nyan keuh teubiet su ju Nabi Adam, hana geutanyong bak Siti Hawa, "Ho keubarakon, bak rumoh soe ka piôh, ngon soe ka jak?" Hana, sabab meu-ureuëng gohlom na watée nyan. Pane jak tanyong nyan. Ka keuh teubiet su lam babah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, sungguh kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe. Kok hék geumeudoa Nabi Adam, hana geujaweueb sapeue lé Allah. Meuthon-thon geumeudoa, hana geupeugah-peugah sapeue lé Allah Taala meunyoe basa geutanyoe. Rupanya bak saboh watée Nabi Adam neutawasul doa, neusambong doa meunyoe basa geutanyoe. Neukheun lé Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon desya kamoe ya Allah ngon beureukat, ya, beureukat Muhammad. Watée meuceukat keu beureukat Muhammad, aras meugok-gok. Nan teumpat aras? Nah, ni hana cadang deungoe dakwah lôn ka hék dah peurunoe. Aras bunoe keunan bak geuék Nabi ngon silop bunoe. Nya, bak geugilhée lé Nabi ngon silop. Nya, bak langét nyang, nan teumpat langét keutujôh? Ya, di langét keunam. Nya, meugok-gok aras. Rupanya watée neukheun neupeuamphon desya kamoe ngon beureukat Muhammad, Allah geutanyong bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluqhu?" Adam, pat katuri lé Muhammad golom kupeugét? Nabi Muhammad golom kupeugét lé Allah. Sabab Nabi phon Nabi Adam, Adam, Idris, Nuh, Saleh, Hud, Zakaria, Yahya dan sebagainya, meureutôh-reutôh lé. Malah na nyang peugah sikati dua laksa, na nyang peugah 124 ribée droe Nabi. Nabi Muhammad khatimin nabiyyin, penutup segala nabi, la nabiyya ba'dah, hana lé nabi óh lheueh Nabi Muhammad. Tapi ternyata Nabi Allah Adam nyang dup meuribée droe nabi laén, tapi ngon nabi nyang terakhir geumeudoa Nabi Muhammad. Maka Nabi Muhammad golom geupeugét lé Allah. Maka geumeudoa, "Neupeuamphon desya kamoe." Geutanyong lé Allah, "Pat katuri?" Geujaweueb lé Allah Taala. Geutanyong lé Allah Taala. Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani, ya Allah." Watée neupeugét lôn, ya Allah. Fayanfukhu min ruhi, watée neupruh roh lam tuboh lôn. Rupanya roh iék lam tuboh Nabi Adam. Iék dari ujong gaki, ipiôh bak lipat teuôt. Dari lipat teuôt iék keunoe ipiôh bak pusat. Dari pusat iék keunoe bak dada. Dari dada keunoe iék bak reukueng. Nya, keujeuet lé teubiet nyawöng tanyoe lagée nyan. Nya, rupanya watée trok nyawöng bak reukueng, wa rafa'a ra'si, siet geubeuet ulée Nabi Adam. Ra'aitu fi qawaidil arsy, lôn kalon bak tiang aras keu Nabi Adam, maktuban, meutuléh bak tiang aras. Peue meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan meutuléh, "Alimtu, ya Allah, lôn teupeue, ya Allah, lheueh nan droeneuh meutuléh nan Muhammad, ya Allah. Meunyoe kon Muhammad nyan mulia, ya Allah, hana mungken na nan Muhammad lheueh nan droeneuh. Maka neupeuamphon desya lôn, ya Allah, ngon beureukat nan Muhammad, nan kon Nabi Muhammad. Sabab Nabi Muhammad gohlom geupeugét, barô nan neupeuamphon lôn, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam, ka beutôi gata, hai Adam." Meunyoe nyan tapeugah ka beutôi gata, geupeuamphonlah desya Nabi Adam ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Nya, meunyoe meunan Nabi Muhammad nyoe nan mulia, dumpeue mulia, darah mulia, silop mulia, maka wajar that geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi, tapeumulia uroe lahé Nabi, karena Nabi nyoe sangat mulia. Hadirin yang berbahagia, Allah geutueng doa Nabi Adam gara-gara geusangkot bak Nabi Muhammad. Nabi Adam ngon Nabi Muhammad cukup jiôh, Teungku, tapi geutueng doa Nabi Adam. Lôn tanyong bak droeneuh, soe toe Nabi Adam ngon Nabi Muhammad, ngon tanyoe ngon Nabi Muhammad, soe toe? Leubeh toe tanyoe. Pakon? Tanyoe malam nyoe umat Muhammad. Lheueh Nabi Muhammad, tanyoe aju tanyoe sebagai umat. Maka talakée bak Allah, meunyoe Nabi Adam neutueng doa, "Ya Allah, karena jiôh that ngon Nabi Muhammad, kamoe malam nyoe di Kemuning cit cukup toe ngon Nabi Muhammad, ya Allah, kamoe nyoe mandum umat Nabi Muhammad, neupeuamphon desya kamoe." Neubeuet jaroe tameudoa.